Kalahngan en kupwur koaros maing ko, re ketin kapwungpwungeid sang Radio V6AH Nicolaides 1449 AM, FM 89.7, live feed nan Facebook oh YouTube pohn Pohnpei Public Broadcasting Corporation page oh cable TV channel 22. Maing ko, kuloak en nan station en Soukiset minit 29 doalie kuloak 6. Kitail pahn popohswei nan sapwellimatail program, iei program en Kamwaid, iei sapwellimatail Kamwaid, iei Kamwaid en Pohnpei. Iei keipweni pohn Eric Stone nan pwutak Pikiniap, Sokehs. Re ketin kupwure sapwellimahr Melkahka wet me patohsang pahn kupwuren Isohn Ngehn en Sokehs. Isohn Ngehn en Sokehs patohwan wiliandi sapwellime aramas akan oh sekerehki pahn kupwuren Mwohnsapw. Mwohnsapw oko en ketin lapwdingiding oh limehda sapwellime koul pwoatet de Melkahka pwoatet. Mwohnsapw oko re ketin kupwure me patohwan wiliandi Isoh ko, Mwohnsapw oko oh pahda sapwellimahr Melkahka pwoatet. Kalahngan. Keipweni imwin wasa lapalap, oh ken wetwet met nohn apwal. Ni aht pahn sohpeiwe wenengieng, nan peikong en pahmwohto elipi. Ei ni aro apen kopwur, ni limeikitsang nan mwen kasor. Oh malahlen pwuki. Ei, ei, irail sohpei. Re ketin kupwure wahu pet, wilesang ni limar ko. Kolohn iang sohpeidi ni limar wehio. Wehio wehin pwapwalik. Ni limar iei kapwukohn wehi. At pahpa kelingapen wehi. Limehda kasor kopwur. Menin kairoir iei sohpeidi. Wie, wie karis. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko. Ansou kiset tepin kommoal tihsang sapwellimatail program en Komweit oh Ketila, karonge audepen program iei program en wihket nan legislature. Iang oh kaselehlie reket oh koaros patoh nan pil ehu sapwellimatail program en kapehse me kin kaunopada sang ni ohpis en Speaker en Legislature keisek en wehin Pohnpei, pwehn kin sakarkihda oh kapehsehiong Pohnpei iren pweidahn doadoahk kan en nan sapwellimamwail pelien kawada kosonned en wehin Pohnpei. Eri a mwohn peiwehn rong pwukat, a e pahn konehng mehlel I en patohwan tiengki oh wia ei tungoal sakaradahn keipweni, I pahn kupwuren Kahlap Erekso Kehn Pohnpei uh. Wahu lap pahn kupwuren Isonahnken ko, wauneki Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko, wauneki lengilengen wehi pali kan koaros, wauneki Kepina, Kepina Keriau, wauneki Sounkopwung Lapalap oh iangahki sounkopwung kan, wauneki Speaker oh towe kan koaros en pwihn en kou kosonned keisek en wehin Pohnpei, wauneki kaunen wehi oh silepen mwomwohdiso kan, oh wahu tohrohr ong tohn Pohnpei unsek. Nan sapwellimatail program en kapehse en wihk wet, kitail pahn ketin mwamwahngihpene audepen pweidahn doadoahk kan en tiepene tohrohr kalimbak en legislature keisek oh iet ire kan me pweidahr nan tiepene tohrohr wet. Kamwomwadahn kosonned akan me alehdi kamanaman en wadawad keriau oh keimwseklahn wadawad. Keieu, kamwomwadahn kosonned nempe 148, lain 20 LD1. Kamwomwada wet iei me pahn wekidala kosonned en wehi pokon nempe 10L, lain 32, lain 20, Comprehensive Budget Act en pahr en mwohni 2021, oh kamwomwada wet pekipeki uwen tala 1,300,376, anahn en Ohpis en Fisheries and Aquaculture, OFA, pwehn kak wiahda paiao de fish aggregating device 12, me pahn kapil paina en Pohnpei pwehn sewese irail souset akan. Kamwomwada wet kapidolong sang ohpis en kepina oh alehdier kamanaman en usuhs 22 ei. Keriau, kamwomwadahn kosonned nempe 141, lain 20 LD1, met me pil pahn wekidala kosonned en wehi pokon nempe 10L, lain 32, lain 20, CBA en pahr en mwohni 2021, oh pahn alehda ire riau. Keieu, en kak kapahrek-pene budget en kempahn roson mwahu ong uwen mwohni kan me kamanamando sang TEMCO. Oh keriau, en kak kihda mwohni ong ni uwen me kalaudla ong ni pweinen irail toahkte kan nin duwen me sansal nan inoun doadoahk kan. Kesiluh, kamwomwadahn kosonned nempe 159, lain 21 LD1. Kamwomwada wet pahn alehda uwen mwohni ieu me pahn ise emen tohndoadoahk en lepin ansou pwehn kak welian emen tohndoadoahk en kempa wet me pil iangehr tangala liki sang ni kalikilik en seiloak kan. Legislature kamanahla uwen tala 4,530 ong uwen ansou me luhwehdi nan pahr en mwohni wet, oh kamwomwada wet kapidolong sang Senator Adelino Edmond oh alehdier kamanaman en usuhs 22 ei. Kapahieu, kamwomwadahn kosonned nempe 163, lain 21 LD1, met pahn wekidala Chapter 8 en Title 17 en Pohnpei Code, pwehn pwurehng wekidala ansou de date ong pelien executive ong ni kanekineklahn plan ong Pohnpei Disabilities Program, oh doula oh koasoanehdihdahn State Ambassador men ong Pohnpei, me pahn pwukoahki tehk kepweipweidahn koasoandi kan ong irail kan me ahneki anahn tohrohr. Kamwomwada wet kapidolong sang Senator Nelbert A. Perez oh alehdier kamanaman en usuhs 22 ei. Kelimau, kamwadahn kosonned nempe 46/21LD1, met me pahn kamanahda uwen tala nen 2968 pwehn wia kadokepen de kalaudehla wein en law clerk ong mwoalen kopwung en wehin Pohnpei, oh pwehn pil kak kamangai ropidahn sounsawas de law clerk sang wasa kan mas likin Pohnpei. Kamwadahn wet kapidolong sang ohpis en kepina oh alehdier kamanaman en Suhs 22A. Keweneu, Legislature pil kamanahda kamwadahn kosonned nempe 150/20 ong file. Keisuh, kamwadahn kosonned nempe 120/20, iei me pahn koasoanehdi epwelipe wiepen lease kan ong sapwen aramas akan me sukuhl kan kin wia doadoahngki. Kamwadahn wet kapidolong sang Senator Jacinta C. Ludwig oh alehdier kamanaman en usuhs 19A. Resolution kan me alahlda de kamanamanla. Keieu, Legislature Resolution nempe 70/21LD2, iei LR wet me kasalehda uwen mwohni kan me pahn kak en kohda, kamanamanda oh doadoahk ong nan pahr en mwohni 2022, iei budget ceiling ong FY 2022. Keriau, Legislature Resolution nempe 85/21LD1, iei LR wet me pahn kihsang menen constitutional emergency nempe 20/07 ni unsek. LR wet kapidolong sang Senator Sheldon G. Ned oh Jack S. Harris. Kamwakid en patehng kan me kapidolong oh alahlda. Keieu, kapidolong sang Senator Francisco L. Ioanis, pwe kamedikonehng en kak patohiong nan petehkpen income tax kan me kamwakid nan pahr wet kak tehkada overpayment pwukat, dahme metki ansou kan me samwalahr, tehkada pwungen doadoahk wet, kamwakid alahlda oh kopwukolahng komidi en mwohni. Iren pweida teikan, ni June 14, 2021, kuloak 10 palimenseng, Legislature keisek patehng kepina oh sapwellime cabinet kan nan ehu leadership meeting me wiawi ni ohpis en kepina. Nan meeting wet, leadership kati ire kesempwal pwukat. Keieu, irairdi en oaroahr de dredging. Keriau, kamwakid kapw akan me wiewiawi nan FSM Telecommunications oh ire tohrohr teikan. Ni imwilahn wia lamalam kesempwal wet, Kepina the Honorable Reed P. Oliver oh Speaker the Honorable Ausenh T. Lambert koaros wia ara tungoal kapingki pweidahn doadoahk oh wehwehpene me mie nanpwungen pali riau pwukat, me ire kamehlele me pahn alehda soanamwahu en doadoahk sang met kohla mwowe. Ni June 3, 2021, Senator Jason Walter patohwan kadarohng Kepina the Honorable Reed P. Oliver mehn kapehse ehu me pid kosonned ehu me kamanaman sang Legislature me pid iren kosoudahn pweinen dipwisou oh nan eh tungoal kisinlikou patohwan. Maing Kepina Oliver, wahu oh kaping lap pwehki kupwur kalahngan me sansalong komwi ong ei rahnwet. I kamehlele me mehn kapehse wet pahn lelohng komwi ni omw pahn sapwellimaniki roson. Mehn kapehse wet wiawihda pwehn kapehsehiong komwi oh sapwellimomwi kan iren kapwunod ieu me mehn Pohnpei sapwellimaniki ansou wet me pid pweilaudlahn dipwisou en nan sidohwa kan Pohnpei ansou wet. Kepinsalehd de soumwahu COVID-19 alehda koasoandien pweinen dipwisou kan eh wiawi pwehn pere sou netinet de kitail consumer kan. Met wiawi kerenieng wasa koaros nan sampah. A nin limatail Pohnpei wet kitail koaros kak pein kadehde iangahki soangen dipwisou kan me anahne pil laud mie rehtail. Kitail pil mwahngih me kerenieng ansou koaros pweipwei ong dipwisou pwukat kin pil kesikesou kohda. Legislature ni ansou ieu samwalahr kamanahda kamwadahn kosonned ieu me wiahla kosonned en wehi pokon nempe 10L-18L-20. Kosonned wet me koasoanehdi wiepen ire doare pweilaudlahn dipwisou anahn de kesempwal akan, ahpw mehlel nan irairen kepinsalehd wet, kosonned wet pil koasoanehdi kalokepen sohte kapwaiada ire kan nan kosonned wet. Ong ni ire wet I kamehlele me e konehng mehlel business kan en kak wehwehki kelikiling kan me sansal nan kosonned wet oh konehng mehlel kakehlape en kak kehlail sang omwi ohpis, ahpw mehlel pali kan me kepwuko nan kosonned wet. Kepinsalehd COVID-19 eladahr apwallahn soangen dipwisou kei nan sidohwa kan met, oh ngie e wiahier dipwisou anahn kesempwal ekei. Pwehki anahnepen soangen dipwisou pwukat eh laud, elehda eh kin mwadang neksang nan sidohwa kan, a mwomwen me pweipwei kan pil kin wia lalaudla ansou koaros. Oh pwehki eh pil wiahier iren kapwunod laud rehn aramas akan en Pohnpei, ih me kahrehda I patohwan peki sapwellimomwi ohpis en tehk oh ketikihong epwelipe. I pil kamehlele me sapwellimomwi ohpis ni wiepen ehupenen doadoahk ieu kak patikihong Legislature wiepen epwel konehng kan pwe sapwellimatail aramas akan en dehr lelohng kahpwal en momour pwehki kepinsalehd COVID-19. I pahn kapingki kupwuromwi kupwuren sawas ong ni ire kesempwal wet. Kalahngan oh ni wahu, Jason Walter, Senator, Legislature keisek en wehin Pohnpei. Oh iei met ire kan me kak oh konehng en sansalong kupwuramwail kan nan sapwellimatail wihk en rohng wet. Kumwail ketin iang kit ni ansou kan mwuhr, kalahngan oh kaselehlie. Kalahngan en kupwur koaros me ko. Re ketin karonge sapwellimahr program, iei program en wihk et nan Legislature. Me ketila oh popohswei nan sapwellimatail program, iei program en kamweit. It's another V6 production. Introducing Ray, Kot, Rude Boy, Wawa, and Kitchy Boy. Kolokol pwe se koronla. Kiht koaros me pwiki, isiakan duwe man pahmen pwuroa weisang kiht, wenaman mehla. Kommoal, kommoal, die moaloi, moaloiloi sang at kana doko me iaudasangehr mehla koaros pere. Kalahngan en kupwur koaros maing ko, kuloak en station ansou kiset minit 27 dahlier kuloak 7. It's all good, representing my one, Shadows. Sure. Ni wopwunod me I wia, doula mehkot me I wia, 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 I wia. Doula me I wia, doula rong kem tokobai. Tepin atail tuhpene, ndaiong ie me ngehi kelehpw. Oh me lap serpei, oh wad, kelehpw pwurodohre. Looking back on the memory of the dance we shared beneath the stars above. For a moment, all the world was right. How could I have known that you would ever say goodbye? And now, I'm glad I didn't know the way it all would end, the way it all would go. Our lives are better left to chance. I could have missed the pain, but I'd have to miss the dance. Holding you, I held everything for a moment. Wasn't I the king? But Songosong I en kak en tuhwong uhk, pwe I men idek ia edomw ke kin mie. I inenen laikin tuhwala, pwe I men koasoiong uhk, ndaiong uhk. Songosong I en kak tuhwong uhk, pwe I men idek ia edomw ke kin mie. I inenen laikin tuhwala, pwe I men koasoiong uhk, ndaiong uhk. Ie lelele, ansou I pahn ndaiong uhk, soahng koaros I kin lalahle rehmw ie. Kitail koasoia pene, dahme kitail wehwehki, I men en wehwehki me lamalam, e tiwala mehlel wehwehki. Ie lelele, ansou I pahn ndaiong uhk, soahng koaros I kin lalahle rehmw ie. Kitail koasoia pene, dahme kitail wehwehki, I men en wehwehki me lamalam, e tiwala mehlel wehwehki. I songosong I en kak tuhwong uhk, pwe I men idek ia edomw ke kin mie. I inenen laikin tuhwala, pwe I men koasoiong uhk, ndaiong uhk. I songosong I en kak tuhwong uhk, pwe I men idek ia edomw ke kin mie. I inenen laikin tuhwala, pwe I men koasoiong uhk, ndaiong uhk. Ie lelele, ansou I pahn ndaiong uhk, soahng koaros I kin lalahle rehmw ie. Kitail koasoia pene, dahme kitail wehwehki, I men en wehwehki me lamalam, e tiwala mehlel wehwehki. Songosong I en kak tuhwong uhk, pwe I men idek ia edomw ke kin mie. I inenen laikin tuhwala, pwe I men koasoiong uhk, ndaiong uhk. Ie lelele, ansou I pahn ndaiong uhk, soahng koaros I kin lalahle rehmw ie. Kitail koasoia pene, dahme kitail wehwehki, I men en wehwehki me lamalam, e tiwala mehlel wehwehki. Kalahngan en kupwur koaros maing ko. Ansou kiset kitail pahn kommoaldihsang sapwellimatail program en kamwait oh ketilahu karonge adepen program me program en Enginkehla. Kaselehlie maing ko, re ket nan sapwellime Enginkehlap de weekly radio program me wia mehn kapehse me kaunopadahsang sapwellimamwail ohpis en kepina. Mwowe, ahi tungoal sakaradahn keipweni pahn kupwuren Samatail Koht en Ihlap, keipweni pahn kupwuren Ereksohn ko en Pohnpei ieu, waulap pahn kupwuren Isonahnken ko, wauneki mehlel sapwellimahr likend ko, nahnalek ko, oh nahnkeniei ko. Wauneki lapalap akan koaros nan mwomwohdiso, tiahk, oh government. Eri iet akan ire kan. Ire keieu, nan Pohnpei, leledo ni July 7, 2021, iet rongen doken silasil en COVID-19. Mehn Pohnpei me nen 9807 me ketikier de aleier dok keieu en COVID-19. Met me wehwehki mehn Pohnpei ketiket ni percent 91 me kanekelahr dok keieu. Met me wehwehki ong Pohnpei me ketikier dok keieu oh kanekehla dok keriau mihmi ni uwen tohto nen 46, de percent 48. Iet duwen kairekdi en nan wehi kan ong ni dok en silasil. Keieu, Kolonia, percent 64. Keriau, Uh, percent 64. Kesiluh, Sokehs, percent 58. Kapahieu, Kiti, percent 54. Kelimau, Net, percent 54. Kaweneu, Madolenihmw, percent 46. Oh keisuh, Outer Islands kan, percent 3. Pekipek oh kangoang ong irail me saik iang dok en silasil en kupwur kalahngan oh marahrahda oh ketila iang dok en silasil. Ire keriau, ni June 25, 2021, Kepina pato ni kasarawi mwotomwot ehu me wiawi Pohnpei Public Broadcasting Corporation de V6AH radio station me pid arail tungoal backup standby generator ehu me irail ahpwtehn alehdi kapw. Chairman en board en PPBC de Pohnpei Public Broadcasting Corporation, Mr. Kester James, me patohwan wia sakaradahn koasoamw. Deacon Santiago sang OLM me patohwan wia sakaradahn loulou, oh Secretary en board, Mrs. Brenda Hartley Abraham, me wia MC en rahno. Nan en Acting Speaker en Pohnpei Legislature, The Honorable Stevick Edwin, eh tungoal sakarada en rahno, e patohwan keirda kan me mie pali wet sang mwein technology wet. Oh generator wet wia dipwisoun doadoahk me pahn kamwahwihala pwukoa kan en Pohnpei Public Broadcasting Corporation de V6AH. Kepina patohwan sakarada rahno, kaping kalahngan ong V6AH Commissioner, Mr. Peterson Sam, oh board en PPBC. Kepina pil kalahngan ong Legislature pwehki sawas en tehte kan ong epweldahn generator wet. Kepina kasalehda kesempwal en generator wet ong pwukoahn V6AH en kin kak kairehki wehi ire kesempwal akan nan ansou karuwaru oh pil ni ansou en COVID-19 pandemic me kitail ketiket loale. Kepina kairala eh tungoal sakarada oh pwurehng kapinga doadoahk mwahu en V6AH, board, Legislature oh koaros me iang sawas ong keirda me sansal. Acting Speaker Edwin, Director of Treasury and Administration, Miss Christina Elnei, oh Chairman en Board, Mister Kester James, me patohwan wia ribbon cutting en rahno, oh petehkpen generator kapw ahpw wiawi mwuri. Me pil iang patehng kasarawi mwotomwot wet, me iangahki Director Patrick Carl, Director en Public Safety, Honorable Senator Jason Walter, Vice Chairman en PPPC Board, Mister Pensile Enikar, oh tohndoadoahk en V6AH Radio. Ire kesiluh, ni June 28, 2021, Kepina tuhwong UNICEF, Chief of Mission Mister Cromwell Pakaresa, oh eh tungoal Technical Advisor, Stephanie Ridland Willis, iangahki Mister Norieka Leka, me wia Chief, Division and Social Services, Pohnpei State Government, oh Missus Serpina Lepen, Administrative Assistant sang Social Services. Nan tuhpene wet, Mister Pakaresa oh Chief Leka tuhkihong Kepina me pid kaweid sang sawas en UNICEF me pidada pwukoahn Child Protection Advisor emen ong Pohnpei State Government. Pwukoa doadoahk wet pahn ong sounpar 2 oh pahn pato pahn kempahn imwen wini, palien Social Services. Pwukoa doadoahk wet pahn pakair ong wehi pokon sang Pohnpei State Government. Kepina patohwan kaping kalahngan ong Mister Pakaresa oh Chief Leka pwehki pwukoa doadoahk de position ehu ira sawaskidahr. Kepina patohwan me e kesempwal petehkpen tiahk en me mie nan koasoandi en pwukoa doadoahk wet pwehki e pahn sair ire kesempwal akan me pid seri, peneinei, oh tiahk en pei wet. Missus Ridland Willis patohwan kalahngan ong Kepina oh patohwan me kaunopadahn pwukoa doadoahk wet irail pahn ehukihong wehi, sukuhl, oh pil kaiahn de training pahn wiawi ong me pahn wia pwukoa wet nan kousoan kan. Oh maing ko, mehn kataman ong wehi pokon, pekpek oh kangoang ong me saik iang dok en silasil en COVID-19, komw kupwur kalahngan oh ketila iang dok en silasil ni public health de dispensary kan nan wasahn kousoan kan. Ma mie sapwellimomwi iren keinemwe de peidek, a komw ketin eker nempehn delepwohn 320 3109. Eri iei met me kairalahr sapwellimatail prokram en Enginkehlap me kaunopadahsangehr sapwellimatail ohpis en Kepina nan wehin Pohnpei, oh ngehi Mercy Hadley Petrus, me pahkidahr prokram en Enginkehlap en rahnwet. Ma mie sapwellimamwail peidek de iren keinemwe, komw ketin mahsendo ni delepwohn nempe 320 2235. Ni wahu, kalahngan oh kaselehlie maing ko. Kalahngan en kupwur koaros maing ko. Iei met me kaimwiseklahn sapwellimar prokram, iei prokram en Enginkehlap. Se pahn popohswei nan sapwellimatail prokram en Kamwait oh kuloak nan station ansou kiset minit 11 doalie kuloak 8. you tell me, baby, where did I go wrong? Now without your loving, baby, my world is going down. He says I this and do that, and this I hear you crying, and you are there lying. You is a liar, liar, liar with the pants on fire. Kupwuren mwo kaselehlie, long time no see you. Good to see you again. Mwekidin kupwurei kitala, wasa me soitar, pwe kitail en pereperen. Oh rahnlap rahn mwo kaselehlie, long time no see you. Good to see you in Alabama. Mwekidin kupwurei kitala, wasa me soitar, pwe kitail en pereperen. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Rahnlap rahn mwo kaselehlie, long time no see you. Good to see you in Alabama. Mwekidin kupwurei kitala, wasa me soitar, pwe kitail en pereperen. Rahnlap rahn mwo kaselehlie, long time no see you. Good to see you in Alabama. Mwekidin kupwurei kitala, wasa me soitar, pwe kitail en pereperen. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Adios, hasta la vista, hasta luego, see you next time. Adios, hasta la vista, hasta luego, see you next time. Iei kin dohsang uh, kin medemedewe mwomwen ahi pahn tuhwong uh. Ahpw uhdahn apwal ong paliwere, I en kak tuhkasaiong uh. Menlau, menlau sewese ia, weri et tiwokila. Weri et tiwokila, ei men tuhwong uh. Weri et tiwokila, ei men tuhwong uh. Menlau, menlau sewese ia, pwe I en kak pwurehng tuhwong uh. Tuhwong uh. Tuhwong uh. Yeah. Iei kin dohsang uh, kin medemedewe mwomwen ahi pahn tuhwong uh. Ahpw uhdahn apwal ong paliwere, I en kak tuhkasaiong uh. Menlau, menlau sewese ia, weri et tiwokila. Weri et tiwokila, ei men tuhwong uh. Weri et tiwokila, ei men tuhwong uh. Menlau, menlau sewese ia, Ewe. Pahr waluhkihte sawasawas I pahn ong. Loale unsek, I kin inenen kapingki. Wen reirei nan suhkihte sawas I pahn ong. Nsenamwahu oh kansensuwed I wehwehki. Me soahng pwukat kin pwarada oh sohrala. Ansou apwal, ansou mangai, komw mahkohng ie. Ansou peren oh nsensuwed kin pwarada. Ahpw kalahngan pwehki kanengamah me ke kin ahneki. Mohngiong I paliwere, iang I kelehpw. Ata inou, inou me kitail wiahier oh kitail inoukihla pahn me kitail wialahr. Oh ma iei mie, ahi koasoio ahi wiewia. Kansensuwed ieu kak mahkohng ie. Oh ata inou, inou me kitail wiahier oh kitail inoukihla pahn me kitail wialahr. Oh ma iei mie, ahi koasoio ahi wiewia. Kansensuwed ieu kak mahkohng ie. Ansou apwal, ansou mangai, komw mahkohng ie. Ansou peren oh nsensuwed kin pwarada. Ahpw kalahngan pwehki kanengamah me ke kin ahneki. Mohngiong I paliwere, iang I kelehpw. Ansou apwal, ansou mangai, komw mahkohng ie. Ansou peren oh nsensuwed kin pwarada. Ahpw kalahngan pwehki kanengamah me ke kin ahneki. Mohngiong I paliwere, iang I kelehpw. Ansou apwal, ansou mangai, komw mahkohng ie. Ansou peren oh nsensuwed kin pwarada. Ahpw kalahngan pwehki kanengamah me ke kin ahneki. Mohngiong I paliwere, iang I kelehpw. Mohngiong I paliwere, iang I kelehpw. Mohngiong I paliwere, iang I kelehpw. Kalahngan en kupwur koaros Re ketin komwkomweit sang Cable TV channel 12, FM station 89.7, live feed YouTube, Facebook, oh AM 1449. Maingo, minit 11 mwohn kuloak 10 nan sapwellimatail station, kurmahk mwohn kuloak 9 nan sapwellimatail station nan Sukset, oh audepen pakair me konehng en sansal. Pohnpei Women's Council, pakair ong Pohnpei Women Council member de pwihn en lih koaros me wia member en council wet. Mie sapwellimatail ketipene kesempwal ehu pahn wiawi ni 3 July 14, 2020, kuloak 12 nin souwas, wasa ohpis en lih nan Pepper, Kolonia. Kitail pahn tehk oh koasoanehdi ire kesempwal kei me pid kasarawihpen sapwellimatail Pohnpei Women Nahs de Open House Ceremony. Kasukuhl en COVID-19 oh kesempwalpen doken silasil en COVID-19. Sapwellimamwail ketido me pahn kak utungada pweidahn doadoahk. Ehu pwihn en menlau ketikihdo ekis mehn Marianda. Kalahngan. Ni wahu PWC officers. Maing ko, ih met audepen pakair me kak konehng en sansalehng kitail en Sukset. Kitail pahn sapahlier nan sapwellimatail program kamweit. Thank you. Kalahngan en kupwur koaros maing ko. Ansou kiset kitail pahn komoandisang sapwellimatail program en Kamweit. Oh kosla pwurapena audepen program en elen sowi, pahn patohdahsang President's Office. Kaselehlie, iet sapwellimatail Ngilen Sowi FSM en nan awa wet. Ngilen Sowi FSM iei program me kin poaden iang kalekalelehki kupwur kan, pweida kesempwal akan me mie nan sapwellimatail government lap en FSM pahn ohpis en President. A mwowe sang ni sowar re ketin kupwure, a tungoal sakaradahn wahu lap en kak patohngete sakaradahn keipweni oh wahu kan me lapwehpwedahr mwoat ni menseng kapw en rahnwet, a se patohwan luke wehi pokon en ketin iang kit nan program wet. Nan program en rahnwet, FSM rop utuhten President Biden oh President Panuelo pohn internet tuhwong Prime Minister en Japan, Suga. Kumwail ket nan wadepen report oaralap pwukat. Keieu, FSM rop utuhten President Biden. June 15, 2021, His Excellency David W. Panuelo, President en Kahndeke Kapatapat en Micronesia, FSM, patohwan rop utuhten US President Joseph R. Biden Jr. en sawas nan sapwellimen FSM program Pave the Nation ong wiawihda en ahl me pahn kehlailong audepen iren mesenleng sakanakan, irail patohwan Climate Resilient Roads. President Panuelo patohwan katiengile program en US government ehu, irail patohwan Territorial and Puerto Rico Highway Program, me kin sewese territory en US kan ong wiawihda oh kamwahulahn ahl akan. Ma program wo soukak katehlapeseng pwehn leledo nan FSM, the Republic of Palau oh the Republic of the Marshall Islands, oh doula patohwan me kalaudla en tohtohn sawas akan ong tihlepen programo pahn wia sawas laud ong koaros Micronesia oh territory en US kan nan lepin sed en Pacific. President Panuelo doula kawehwe duwen Pave the Nation program me pahn peiviala ahl koaros nan FSM pwehn wiahda ahl me sohte pahn ohkihla audepen iren mesenleng sakanakan, a wia ehu takain pwukoa keieu kesempwal me pahn tepin iang koasoansoandi nan Panuelo George administration en rahnwet. Dahme sansal, ahl akan me mie sakanakan, a ahl akan me anahne en mie sohte mie. A dahme pweida pwukat oalohda, President Panuelo patohwan peki sawas en pali kan me kin sewese kourekda en FSM de kamwahula en FSM ren sawas nan sapwellimen FSM koadoahkepen koasoanehdi ahl kehlail me sohte pahn masak iren nan wehwe sakanakan, me wia audepen Pave the Nation Project o. Doula nan kawehwe kan, President Panuelo patohwan me kalahngan en powe pil tih pohtail me ele kahrehiong kitail ketin alehdi me keren tala 400 million sang World Bank ong sapwellimatail anahn en wiahda ahl kehlail en pelian audepen nan wasa sakanakan kan. Doulahsang, President kasalehda me FSM pil pekihr sawasen The People's Republic of China, de China, oh sainlahr me keren inoun miniminki-pene semen oh paien wehi me patohwandahr tala 160 million sawasen sent sang China, me President Panuelo patohwanki me warohng en mwohnio ah tungoal anahn en dapwun tohto kan ong Pave the Nation Project o. President pil doula patohwan nan kisin likouo me nin duwen ah ehukihongehr Prime Minister Morrison en Australia oh aledier kamehlelpe nan tuhpene mwotomwot ehu me e ehukihongehr Ambassador en Australia ong FSM, pali ehu me kin patohwanda sawas en sent ong wehi kandeke kan nan Pacific, the Australian Infrastructure Financing Facility for the Pacific, AIFFP, pahn pil kak en iang dapwun project o. E ahpw doula patohwan me kitail pil kin doadoahngki sapwellimatail kisin tohtohn paien wehi tikitik me mie ong wiawihdahn ahl akan. Ahpw kereniong ansou koaros kitail kin diarada me sapwellimatail mwohnien doadoahk kan kin inenen tikitik, pwehki atail kalapw sohpai kahpwal akan sang mahngidi suwed en melimel, mweredien keteu laud, oh soangen kahpwal teikan me peisang climate change, me kin inenen kauwehla soanamwahu en sapwellimatail ahl akan. A ni atail pahn mahsanih tohrohr uwen nempe kan me sansal nan tohtohn sawas akan me President patohwan kawekawehwe me lap karasaiong ni ah sohte douluhl sawasen sent. Ahpw e sousou kerenen itar apwalih ni unsek kamwekidpen sapwellimatail Pave the Nation program o. President Panuelo doula patohwan nan ah tungoal kisin likouo me e wia inengen wehin FSM, the United States of America, wehi me tepin wia sawasepen FSM, oh keieu kesempwal pahn FSM, en ih me sansalki pweidahn sapwellimen FSM doadoahk lap akan. Doulahsang, President kaweid madamadau ieu US President Joseph R. Biden Jr. en lesen pwongih. Duwen ah patohwan, President katamanki Biden sawas akan pahn program en highway ong wehi kan me wia territory en US oh Puerto Rico, de Territorial and Puerto Rico Highway Program o, a kin sawasa ehuehu government en wehi territory en US kan ong ni wiawihda oh kamwahula en ahl lap reirei kan me kadokepene wehi kan oh kadokepene wasa kan pohn sapwdeke kan. Oh patohwan me mwohnien doadoahk kan kin apwalih wiawihda en ahl, kohnkot de piris, ihmw oh wasahn peidien sohp sompihr, tohtohn apwalih onohnda oh silasil mwahu en pweidahn doadoahk lap akan, patohk sapahl de survey en wiepen doadoahk ong kamwekidpen keirda kan oh soahng teikan. Oh me kitail ketin mwahngih me tala sapw 405, $145 million, kin patohda pahr ehu koaros ong territory en US kan oh Puerto Rico pahn program o. Me alehda pahn marain en wehwe kan me sansal, President Panuelo patohwan me kamwekidpen wiepen doadoahk kan ong kalaudehla kamanamanda en tohto ong Territorial and Puerto Rico Highway Program oh katehlap pasongen program o pwehn lel FAS de Freely Associated State kan pahn inenen kapwarehda sansalen US nan poadopen kourekda en FSM oh kamwekidpen project lap anahnepe laud kesempwal akan oh wia kamehlelpen pweidahn Pave the Nation program o. President Panuelo kairala ah tungoal kisin likou patohwan me e tungoalenki kaping oh kalahngan lap pwehki kupwurngong oh kupwuren utuht me President en US o sapwellimanki, oh patohwan me wehin FSM pahn kasik kakehlailla en ehupene tengeteng me mie nanpwungen FSM oh US, nan pahr akan me pahn patohdo, oh me FSM pahn kasik kamwahu kan en pweida sang ni wiawihdahn ahl akan me sohte pahn ohkihla iren nan wehwe sensuwed kan. Pwehki ah wia kisehn kamwekid en doadoahk kan pahn Panuelo George Administration et en wiahda elen tapiada koasokoasoiki anahn kesempwal pwukat, President Panuelo pil kadar ah tungoal kisinlikou ong President Bideno, ong Speaker en US House of Representatives oh lapalap en pali kan nan US Senate, pwe kaweid pahn ire wet en lelohng towe koaros nan US Congress. Keriau, President Panuelo pohn internet tuhwong Prime Minister en Sapan, Suga. Ni June 30, 2021, His Excellency David W. Panuelo, President en Kandeke Kapatapat en Micronesia, FSM, nan internet patohwan patohng Prime Minister en wehin Sapan, The Honorable Yoshihide Suga, nan mihting kesempwal ehu. Kahrepen mihting paliriau en FSM Sapan me wiawio, iei pwe en katih kahngen oaralap kesempwal ekei mwohn tiepene en Pacific Islands Leaders kaduwau, PALM 9, me koasoandiong en tepda ni Sulai 2, 2021. Tiepene lap en pahr siluh koaros en PALM, Tri-Annual PALM Summit kan, kin wia elen wehin Sapan en kapehsehiong wehi kandeke kan nan Pacific, oh kin ni oaralap duwehte ketidien lapalap akan nan Pacific me irail patohwan Pacific Islands Conference of Leaders, me kandeke kan nan Pacific kin ehuong the United States of America loale. President Panuelo pwurehng kakehlaka kizuna de kolkolpene teng me mie nanpwungen FSM oh Sapan, patohwan me FSM kin inenen kaping laudki sawas akan sang Sapan ong pali kan me iangahki wiawihdahn wasahn peidien sohp sompihr nan Pohnpei, lel ansou mwahu ong doadoahngki scholarship ong me pwulopwul kan en FSM me anahne kalaude arail sukuhl, mwohnien sawas de grant kan, sawas en kaweid oh saman kan, oh pwihn en tohnmetei de volunteer kan, me wie papah sahpis kan pahn Japan International Cooperation Association de JICA program. President Panuelo pwurehng kalipwilipwa me climate change wiewiahte irair kamasepwehk ong FSM oh mehlel ong wehi koaros nan Pacific, oh pwurehng kakehlaka sapwellimen FSM loalopwoat en utung saledek en wehi koaros ong doadoahngki lepinset Indo-Pacific, wiahki sapwellime utuht ong koasoandi kan me mie ong Indo-Pacific. Oh patohwan me wehin Sapan me ketido mwurin the United States of America me wia sawasepen FSM keieu kesempwal me FSM kin keieu ehuong. Prime Minister Suga ni soangen mwomwohte kakehlaka kizuna de selpene teng me mie nanpwungen FSM oh Sapan, lel irair ehu me ni sohte men karowa mehkot, wehk duwen ah utung pwung oh mehlel en kisinlikou ehu me President Panuelo kadar ni Epreil 26, 2021, me pid sapwellimen FSM pwunod laudki kamwomwada me mie ong kesehla kihd ni uwen ten rar rialop million 1.2 en wini suwed poison me dolpillahr ahpw sohte sapahl uhdahn samin nan lepinset en Pacific. Prime Minister Suga patohwan me e inenen kamehlele oh kesempwalki iren kapwunod kan me President Panuelo kasalehda, oh inenen nsenamwahukihla FSM ah pahn wia weliepen wehi kandeke kan en nan Pacific koasokoasoiki iren kapwunod pwukat nan ketidien PALM kaduwauo. E ahpw doula patohwan me wehin Sapan sawaskidahr sawas en mwohni ong palien laid oh kasukuhl en palieset nan wehin Iap, oh patohwan me Sapan kin inenen kesempwalki roson nei en lepinset akan nan sampah. Prime Minister Suga pwurehng kadehde sapwellimen wehin Sapan inou mehlel en ehuong FSM oh iango palien sawas teikan pwehn kapwaiada mehlel en saledek oh mweimwei en lepinset Indo-Pacific wehi koaros en kak doadoahngki, oh peki sawas en FSM ong ire kesempwal akan me duwehte kapwurehla paliwaren mehn Sapahn kan me sipalla de kapelsaledala tepdohsang mahwen keriauo, oh sawas en FSM ni Sapahn ah nannantihki en kapwurehla pwilidak en Sapahn kan me Democratic People's Republic of Korea aramas mahsanih rahnwet North Korea poarokedi oh wasa. President Panuelo kawehwe me wehin FSM utung ni unsek wehin Sapahn nan irair kesempwal akan me duwehte kapwurehla towe mehlel en wehin Sapahn kan sang North Korea, oh patohwan me FSM ansou wet wie doadoahk laudki ire kahpwal akan me pid isime sapwenki sahpw pohn Chuuk State, me wiewia karamp ong wiepen kapwurehla paliwaren mehn Sapahn me kapelsaledala nan mahwen keriauo. Tuhpene en rahno uredi ni Ngoramwahu, President Panuelo ah pwurehng kamana sawas en FSM ong pekipek en wehin Sapahn ong towehda United Nations Security Council sehr en lepin ansou de sohte poatopoat non-permanent seat nan 2022, oh pekipek en wehin Sapahn ong soangen ehupene kesempwal teikan en wehi kehlail kan en sampah nan mwehi kan me pahn patohdo, me iangahki International Law Commission, World Heritage Committee nan Oktohpa 2021, UNESCO Executive Board nan November 2021, oh kamwakid en FSM ong Sapahn en wiahla towe mehlel me pahn poatopoat nan the United Nations Security Council. A meteht me kaimwisekalahr sapwellimatail ngilen sawi FSM en nan awa wet. Kalahngan en kupwur koaros me ketin ieiang kit oh ketin audaudkidahr audepen program wet. Kalahngan en V6AH Radio pwehki apwal sawas me kin kapwaiada pwukoahn program wet. Ngehi sapwellimamwail ladun program wet, Kenny Abraham, lao lel ehu ansou. Kalahngan en kupwur koarusie oh kaselehlie. Kalahngan en kupwur koaros maing ko. Ih met me kaimwiseklahn sapwellimatail program en ngilen sawi. Kitail pahn pepeswei nan sapwellimatail program en kamweit, kuloak en nan station ansou kiset, minit 18 doalie kuloak 9. koaros pahn koaros. Kalahngan en kupwur koaros maing ko. Kuloak nan station en Sokehs, minit 41 doahl ie kuloak 9. DJ Stubby. Two, squad, one, drop. I kin mihmi ni mweio sang I sang mwe sohte ahi serepein. I kin mihmi ni mweio sang I sang mwe sohte ahi serepein. Serepein menlau se wasa pwehn ale kowe. Serepein menlau se wasa pwehn ale kowe. Serepein, serepein, kete kete mahs, kowe sikelep, kete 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 mahs, pwe I pahn wei nan mesen, kowe sikelep nan ei mour. Warekisiki are kiongen. Warekisiki are pwon chekerki e kiriperano. Wo, oh, wo, oh, uwe, oh. Wo, oh, wo, oh, uwe, oh. Warekisiki are kiongen. Warekisiki are pwon chekerki e kiriperano. I kin mihmi ni mweio sang I sang mwe sohte ahi serepein. I kin mihmi ni mweio sang I sang mwe sohte ahi serepein. Serepein menlau se wasa pwehn ale kowe. Serepein, serepein, kete kete mahs. Serepein menlau se wasa pwehn ale kowe. Serepein menlau se wasa pwehn ale kowe. Serepein, serepein, kete kete mahs, kowe sikelep, kete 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 mahs, pwe I pahn wei nan mesen, kowe sikelep nan ei mour. Wo, oh, wo, oh, uwe, oh. Wo, oh, wo, oh, uwe, oh. One Dogs Production. Kalahngan en kupwur koaros maing ko. Ansou kiset kitail pahn kommoaldi sang sapwellimatail program en kamweit oh ketilahng karonge audepen program, iei program en Rohng Tohrohr. Kaselehlie maing ko. Kumwail ket nan sapwellimatail program en Rohng Tohrohr en nan awa wet. Nan program wet kitail pahn ketin karokaronge pepehm kei sang rehn irail mehkei me kin kediropwki raparapahki dahme irail uhdahn pahn kesempwaliki pwehn kak sewese arail momour en nan rahn akan. Oaralap en program wet ketihtihki nanpwungen kahrepe kan me kin elehda kapokon en aramas, mehnia me keieu kesempwal. You and I, we've been at it so long, and still got the strongest fire. You and I, we still know how to talk, know how to walk that wire. Sometimes I feel like the world is against me. Sound of your voice, baby, that's what saves me. When we're together, I feel so invincible. 'Cause it's us against the world, you and me against them all. If you're listening to these words, know that we are standing tall. I don't ever see the day that I won't catch you when you fall. 'Cause it's us against the world tonight. Kaselehlie maing ko. Ah, kan. Komw dehr rahnmwahu, ohl umwumw. Komw ketido. Sehr wet sohte towe. Ana, I pahn audehda. Komw saledek. Komw tepdahr wasa ki se kaniki? Saikinte. I apwtehnte pahn tep. Pwehki dah, Lik? Ahpw komw mwomwen tepdahr. Iei uwen sakau ah pedokala wasa koaros rehi. Powehte, I kin ohkihla. Ia iren sakau en, e ohloko? Maing, keriepwoten pwoatol me se sakasakan met. A se ohlahr. Pwoatol riepwot kauwehla ohl silimen? Komw songowei, komw songowei. Na I en song mahso kumwail en. Ohloko, ke neneni sakau met. Sakaun ia wasa met? Ihmwo, sakaun kusai. Irail dolehki sakaun uh oh pauder. I pwahda ih me nohn nan pwusirengki. I pahn patohwan apwoat kolahn nan sidohwao. Mie mehkot kumwail men ketin lildarki pwe I en patohwan pwainda? Ngehi wasailehn lih me I kin lildarki. Eri e sohte kin pweipweida nan sidohwo. Ohl apwoat komwi, Pwalik? Ngehi, iei ahi lidar pato. I kin mwahuki patopatohwan ire ieu me nan ei tungoal moanget pahn kin pwunodiki medemedewe. Me rasehng mesen lih ape? Soh, soh, me rasehng. Nanpwungen kahrepe kan me kin elehda kapokon en aramas, mehnia me keieu kesempwal. Pwekida? Mie me kesempwal sang ipwidi? Ke kak kasalehda kahrepe kan me kadehde me ipwidi me keieu kesempwal? Ei kadehde sang ni ipwidien Sises, sampah pokon kin kasakasarawih oh katakataman rahno. Pil pein atail tungoal rahn en ipwidi kan, kitail kin wiahki atail tungoal rahn lapalap. Ei tungoal lamalam ehu kahrepen ipwidi e keieu kesempwal. Pwehki ieias kapw ehu e kin pokodoardohn nin sampah oh kitail kin pahpahkihla Koht nan pepdais, riankihla Sises oh wiahla tehnpesen Ngehn Sarawi. Ma pepdais kahrehda ipwidi ah kesempwal, a ia duwen riatail souleng kan me sohte pepdais? Re sohte kin wia sapwellimen Koht seri? Arail ipwidi sohte kesempwal? Eri men, I sohte kak patohwan kawehwe. Ngehi, weksang ohl akan. Ei tungoal kamehlele pwopwoud me keieu kesempwal. Pwe Koht ketin kapatapene war riau pwehn wiahla war ehu, e pil wia sapwellime kehkehlik nan mwekid wet ni ah mahsanih, Kalekehte emen de kamweidpeseng me e ketin kapatapenehr. Ngehi patohwan lemeleme me kamadipw me keieu kesempwal. Pwehki atail kin wia tiahk kadaudaudoh kan pwehn kasakasale waun Koht ni kilel sansal en nanmwarki de soumas en kousapw ape. Kamadipw wia mwekid en kaminimin ehu, pwe aramas koaros kin patkipene oh e kin kamwakid loalen aramas pwe ren pereperen oh ketikihda me mwahu oh lapalahn sapwellimarail dipwisou kan. E wia kilel en kaping kalahngan pwehki atail kin dolung wahn sapwellimatail doadoahk kan. Ngehi, ei tungoal pehm, ehu kahrepe kesempwal. Ong ansou me mwekido wiewiawi, ahpw nanpwungen kahrepe kan koaros, kapilsalehdala me keieu kesempwal. Kahrepen ah keieu kesempwal? Keieu, ihte mwekid me kin kakerehdi pilen wasailehn aramas oh lohlih ni sohte kailok. Keriau, kapilsalehdala wia ahl ehu me koaros mwahngiher me sapwellimarail oh koaros kin wie doadoahk pwehn kaunopada pein irail, pwe ni ar pahn ketila nan ahl pwoatet, a ren kak ketin diar nsenamwahu oh peren ni imwin sapwellimarail seiloak nan ieias kapw me kaunopdahr mwohtail palio. Kesiluh, koronihda me kin lukepene wehin Pohnpei pwehn ketipene wasa kis pahn tahpw ehu, oh ekei kin ketiki tehte, a ekei kin kahiep pwe ren wia doadoahk kan me rasehng wie sakau, apwalih uhmw, kuk oh soangen pwukoah teikan. Soangen rahnwet, e kin mie kisin mwotomwot kei me ekeite kin patopatohwan dahme re men patopatohwan, ahpw e kin pid keirdahn mour en aramas, mendahte ma kepit ape. Kapahieu, ansou me aramas kin rong ngilen koronihdaho, ingila ieu kin mie, I ahpw poakpoakehda. I tepidahr pwunodiki ei kanengen uhmw, I pil men mweselier dahme kahrehda lamalam pwukat kin miehki remember. Kataman oh tamataman mwahu, oh katepe akan me aramas meno kateiong peneinei de kousapw de wehi de mwomwohdiso, pwe kitail pahn ketin pouse pwe wahro en sohrasang, ahpw momourte pwehki eh mwahu kan oh katepe akan a pahn kadaudau sang ehu dih lelohng ehu dih. Kelimau, nan sakramento en pepdais, kitail towehla sapwellimen Sises peneinei sansal me iei ih mwomwohdiso, ahpw kitail kin ketin meliehla pak tohto, kahrehda kitail kin pwangahki sarawi. Oh pil kin uhwong sapwellimatail pwais me mwomwohdiso kin kadarodohng kitail, pwehki sapwellimatail pai kan, de kaperen kan, de lamalam sohte itar akan, me kin kahrehiong emen kitail ah kin dohlahsang nan minimin wet de peneinei wet. Koronihdaho kin kamwakid loalatail oh lukei kitailpene pwe kitail en ketpenehn remember. I pingadahr nan omwi tungoal kaweid en pwe komw doadoahngki lepin patohn wai lap pak riau, ahpw keieun omw kapadal weksang keriau. Da pwehki at sohte patohwan sukuhl me komw songosongen pitih kiht? I sohte songosongen pitih kumwail, ahpw I patohwan kapadal lepin pato wekpeseng. Pwehki wehwe wekpeseng nan kaweid wet me I songosongen kaweid ansou wet. Eri iet wekpeseng ih. Remember, kitail kin tamanda oh men tamataman kamwahu kan oh katepe kan. A remember, re wehwehki pwurehng, member wehwehki towehla de towehda. Kitail men pwurehng towehla de towehda minimino de peneinei me kitail ketin towehdahr nan pepdaiso. Okei, kak pwurehng iang komwi nan omwi tungoal sawas akan. Kalahngan. Soangen rahnwet, lapalahn kapokon wet, emenemente pahn wia sapwellime inou sapahl en pepdais oh pein sapeng. Ei maing pwoson, ei maing kamehlele, ei maing inoukidahr met. I sohte pahn kauwehla mehkot oh I sohte pahn mwomwohd pwehn poudi ahl, ahpw I pahn sapankihda koahiek me komw kiskisehkin ie pwehn sewese riei me patodahro. Emenemen aramas rahnwet uhdahn pahn sohsohkihda mehkot me kak sewese aht tungoal kaunopada ong soangen seiloak wet. Eri, dahme pahn ketihna sohso wet me emenemen pahn ketikihda sang ni mahseno pwehn kak wia sohso mehlel? A iei me mehn wai kin patohwan communication. Sakaradahn kaweid kan, mahsen en kaweid kan en laud, en tohto, ieremen e kin irairidi pwe kitail ketpenehn kedil kupwurpene. Pwe kitail ketin anahne wehwehpene en mie nanpwungatail, pwe sapwellimatail miniminpene en kak laud oh kehlail mehlel. Pwe kitail en kak kadaka lingan en mahsen wet wasa koaros me emenemen ketsang ie. Rahn pwukat kesempwal en kapinsalehda tikitik mehlel. Kahrepe, lapalap akan kin ketpene oh ketin sohpai mwuriki, a kitail me tikitik kan me kin sohpai mahseno. Dahme komw kak wiahki mwaren pato pwoaten? Pwe sansal, ansou me doadoahk en nan medehde pahn imwisekla, sakau pil pwokpwokier nek, a lapalap akan pahn ketida, mendahte maseridi saikinte wiawi. Pwe dahme re pahn mwomwohdang nan nehne nekier? Mie arail wihn re pahn alehsang ni kohpwahu, a pahn kohdi nan pwehl? Rahnwet sohpeidi inenen tohto, ahpw sehse lamalam. Palilaud en lapalap en rahn pwukat, kisin sakau kis me re pahn ketiki mehn rahn mwahu pwehn register rehn souneh kan pwe ren iang wie pwokpwok sang nan medehdeo. Kitail sohte kak kaulimki pwe wiepen tiahk en nin limatail. Me lapalap akan pahn kawauwihte doadoahk kan oh e lingan en sapwellimatail tiahk ma re pahn pil tihsau oh nehne pahn pisalap. Pil sohte me kitail pahn kak patohwan wiahiong me lapalap emen ma me ketikihdo kisin sakau kis, a e pwur, lapalahn pwihk, lapalahn sakau, oh pein pilada pwokada diren mahi. Mehlel me iei lingan en sapwellimatail tiahk, ma tinsau pahn mie a nehne pisalap, pwe dene wehi me ketin sapwellimanki rahn keieu. Ahpw maing ko, sapwellimatail tiahk uhdahn pahn wekwekdek, pwehn pahrekiong wekwekdek en mwehi. Soangen tiahk tohto kitail ketin weliandahr, a dahme wiepen mwurilik sohte kak welialihkihda? Dahme ke men kaweidki ansou wet? Eri ier luhk wiawihong nanmwarki? Soh, luhk en wiawi, ahpw I en sekere mwohnsapw, patohwan, en ketin lapwahdi kupwure oh ketin nehk kupwure ong limpoakodo kan. Mehnda ma sohte itar, ahpw mohngiong me kohdo, mohngiong en awih. Eri ier mohngiong kohdo a mwahliel awih. E sohte mwahu oh sohte pwung. I en ale kalahngan ahpw sohte kasapahl. Wehwehki waun nanmwarki pahn tikitikla? Waun nanmwarki sohte pahn tikitikla, pak ehu pohn sampah. Pwehki luhk kasaledahr me ihme keieu lapalap. Waun nanmwarki pahn epwel keneinei ni lemwin mehlel, ahpw nan irair en ansou me kitail ketin sohsohpai mahseno, e ketikette nan tehnpas. Ihs me pahn lapalap rehn mahsen en Koht oh nanmwarki? Nanmwarki oh koarusie me soupene rahno pahn patehng peneinei tik oh iang wahda en peneinei tik wesik toutou pwe kitail koaros pahn ketin sapahlpeseng. A irail me pahn luhwehdi nan mohs en soupene wet oh pahn sohsohki saro de nsensuwed de pil namenengki sapwellimatail souitar akan. Met soh pahn kalaudehla arail pwunod de kahpwalo. Ei tungoal kepinsaledala sohte pahn wia soahng me komw kaukaweid en pwe I sohte mwahuki ekis ansou waun en ei nanmwarki en tikitikla. Sohte ansou me waun nanmwarki pahn tikitik, pwe ihme pahn ketin wehk rahno. Tiahk kan pahn wiawi, ahpw pwehki ah wia kilel sansal en mahseno rahno, en ketin nehk kupwure, pwe ih me kapisaledala oh pahn ale mour kapw, a kitail me momour en kak kapaiekihda mahseno oh kalkalinga nan mwaren Koht ni koarusie, ah pahn kepikepinga sapwellimatail mwohnsal, e ah ketin kupwur kalahngan oh sapal. I kapingki kaweid me komw wiewiahn, pwe mehlel, iei me konehng en wiawi rahn pwukat, ahpw apwal. Pwe mie sounkaweid kei rahn pwukat, rahn wet me inenen netinet. Mwahuki nati sohpeidi, kin adiasang en peneinei tikitik ar pwung oh manaman en apwalih kesempwal en rahno pwehki irail me pehm kahrepen rahno. Pil aramas tohto kin ketipenen soangen mwoh mwekido, kaidehn pwehki re kesempwalki, ahpw re kin rapahki arail wihn. Re kin mengeiki kauwehla tehte kan me kohpene. Eri ei tungoal pepehm, kaweid kan me konehng en wiawi rahn pwukat pahn sohte kak wiawi lao imwin sikilei. Soangen aramas akan me kin mengeiki kauwehla tehte kan, re sohte lemei, re sohte pil pweipwei, ahpw re saikinte wehwehkihda ia kahrepen arail iang patehng mwekido, dahme arail patehng mwekido pahn kapwarehda, oh ia kesempwal en mwekido rehrail me kak wia mehn kaweid ong koaros rahno. Ahpw I men patohwan kadehde me kak mwahula ma koaros pahn sapwellimaniki kupwukupwuren compromise, mehsang pein ih de pwilikihdi pein ih pwehki aramas teikan. Kaidehn koaros kak sapwellimaniki soangen kupwukupwure me duwehte men. Ahpw koaros aramas rasehng Koht, eri e pwung I en kauwehla mehkot me I en werenge dehdehki me kamwahupen aramas koaros oh I ahneki pwung oh manaman en iang sinsile oh apwahpwalih mehkoaros pwe popohl oh meleilei en kaunda rahno. E pwung. Koht sohte ketin rapahki kamwahupe, ahpw kamwahupen mehteikan. Kadehdehpen pato wet, Sises ketin ngapeseng pohn lohpwuo pwehki komwi, ngehi, oh tohn sampah koarusie, mehn mahs, mehn rahnwet, oh irail kan me pahn kohdo, en kak diar nsenamwahu ehu rahn, pahn kupwuren Koht ma esingek en mour wet pahn kohsang kitail. There's a reason for the sunshine sky, and there's a reason why I'm feeling so high. Must be the season when that love light shines all around us. So let that feeling grab you deep inside and send you reeling where your love can't hide, and then go stealing through the moonlit nights with your lover. Just let your love flow like a mountain stream and let Eri maing ko, nan prokram wet kahrepe pahieu me irail pwukada sang nanpwungen kahrepe tohto kan me komw mwahngih me kin elehda kapokon aramas oh emente kamehlele ehu. Iet kahrepe ko. Emen kamehlele me ipwidi me keieu kesempwal, a emen pwopwoud me keieu kesempwal, emen kamadipw me keieu kesempwal, a emen dene kapilsalehda iei kahrepe nanpwungen kahrepe kan koaros me keieu kesempwal. A komwi, mehnia me komw keieu kesempwaliki? Komw kin kasalehda ni wiewia? Pak depe komw mendahkihla pein komwi pwehn kasalehda me mie sapwellimomwi pwuhng en iang kaweid oh kolokol meleilei oh popohl? Ma lengileng me I tungoalenki pahn kohsang pohi, I pahn mehla? Kalahngan oh kaselehlie maing ko. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko. Kuloak nan station en Sokehs, minit 23 doalie kuloak 10. Kalahngan en kupwur koaros maing ko. Ansou kiset kitail pahn kommoaldi sang sapwellimatail program en Kamweit oh ketila karonge program en Rahnwet nan Pohnpei. Rahnwet nan Pohnpei. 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 Iang kaselehlie, re ketin koaros ketin nan program en Rahnwet nan Pohnpei. Program en Rahnwet nan Pohnpei iei program en kapehse ire kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Eri ia mwohn aht pahn patohiong nan program en kapehse nan ansou kiset, oh konehng mehlel ien patohwan welian kitidi oh tiengki wia tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn mwoalen wahu erekiso kan Pohnpei ieu. Aht tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Isonahnken ko, wauneki sapwellimahr Likend, Nahnalek oh Nahnkeniei ko. Aht tungoal wahu tohrohr en pil doke sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker, Vice Speaker oh towe kan koaros nan Pohnpei Legislature keisek, Sounkopwung Lapalap, wauneki Samworo Lapalap oh tohndoadoahk sarawi kan koaros nan pelien lamalam kan koaros nan wehin Pohnpei, oh patohwan wauneki sapwellimahr tohn wehi unsek. Rahnwet wehi sapwellimaniki ansou mwahu pwe kitail en ketin kasamwo weliepen Organizing Committee en Liberation Day 2021, oh I pahn patohwan luke ohl kesempwal pwukat nan program en kapehse en ansou kiset, ren kapehse pein irail oh sakarkihda ni oaralap ire kesempwal me re patohki nan mehn kair rahnwet. Amwail tungoal ansou. Kalahngan en komwi Program Director, Miss Kaliu. Dahme se patohkin nan radio rahnwet, pwehn pousdohn Liberation Day Committee. Dahme wiawi kohdo leledo met. Sansal ong wehi pokon me radio program keieu nekier. Rahnwet se pahn sapwad radio keriau, radio program keriau. Oh kiht kan me patoh nan station de radio rahnwet, pwehn kak patehng sakaradahn keipweni wahu kan me program director patohwan sakarkihda, se pil iang patehng. Kiht kan me patoh nan radio rahnwet, iei Mister Ramsey Joel, wia weliepen pelien sport ong Liberation Day 2021. Emen ohl pil kesempwal, Mister Anthony Tainar, e wia chairman en committee en mwohni en Liberation Day 2021. Oh emen mwahnakapw ohl kesempwal, Mister Jordan Dodge, me wia chairman en pelien health oh safety en Liberation Day 2021. Oh ngehi me pil iang patehng irail, me wia chairman en logistics. Me pil iang patehng rahnwet, peinakapw men me pil inenen kesempwal ong Pohnpei unsek, e wia program director ni ansowohte, wia overall secretary en Liberation Day. Rahnwet e pahn patpatohki mwohn wehi pokon ni e pahn wiliwilia chairman en media, me iei Mister Peterson Sam. Rahnwet se patoh nan wasa kiset ieu oaralap depe pwe I en kak kapehse mwohn ohl kelehpw pwukat, oh ih menet arail pahn patpatoh pohn wehi pokon en Pohnpei. Ire oaralap keieu, re pahn patpatohwan rahn en kasarawien Mweimwahu 2021. Ire keriau, kamwadong kan me pahn wiawi, oh kisiai kan me pahn wiewiawi nan Pohnpei, oh irail kan me pahn pwukoahki ehuehu kamwadong, competition manager en ehuehu kamwadong kan. Palilasang met, wehi kan me register pahn pil registerehngehr ehuehu kamwadong, de kamwadong kan me re pahn iang wia. Pil patehng patpatohwan rahnwet, kapehsepen koasoandien committee me pid doken silasil COVID-19 ong kamwadong en pahr wet. Pil patehng met, pil kisakis me mie kaunopada pahr wet ong sounmwadong kan, ong emenemen ong ehuehu pwihn en kamwadong kan. Oh ren kaimwisekala ma pil mie ire kan me sohte nohn sansal mwahu, committee pahn pil iang patekihong rahnwet. A iei met, Director, I en kak kamwowehki aht tungoal patohwan rahnwet. Kalahngan en komwi, Mister Abraham. Eri, pwe kitail en kak patohiong nan kisatikpen ire oaralap akan me komw kasalehdahr, a kumwail kak sakarehki wehin Pohnpei rahnwet iahd me koasoandier pwe kasarawihpen rahn en wehi mwahu pahr 2021 pahn wiawi, wasa me ehuehu kamwadong kan pahn pil wiawi ie. Kalahngan, Program Director, pwehn kak ni oaralap, ei, mie kasarawio me pahn wiawi rahno ni September 11. A pwehki September 11, inenen de rahn kaunop ieu, kahrehda rahno pahn pweiekdo oh wiawi ni September 10. Ih rahno me Pohnpei, de government Pohnpei pahn wia, patehng Pohnpei pahn wia rahn en kasarawien wehi mwahu. Rahno program ieu pahn me kaunopada, me wiewiawi kaunopada pwehn kak pekederien mwoalen wahu, kepina, speaker, sounkopwung, koarusie, pwehn kak sansal audepen rahn dahme pahn wiewiawi. Kalahngan en komwi, Mister Abraham. Eri a kumwail pil doula oh sakarehki tohn wehin Pohnpei kamwadong kan oh mwaren irail akan me pahn apwalih ehuehu kamwadong kan de competition manager en ehuehu kamwadong. Kalahngan en komwi, Program Director. Mwaren irail akan me dehde me pahn wia competition manager ong kamwadong kan. Ih kamwadong en baseball, Mister Toshio Akinaka me pahn wia competition manager. Fast pitch de softball, Mister Strickson Anson. Ong kamwadong en volleyball, Mister Joab Paul. Swimming, Mister Derek Daniel. Basketball, Mister Ramsey Joab. 3-on-3 basketball, Mister Ramsey Joab. Table tennis de ping pong, ih Mister Lodge Cyrus. Athletics de tangatang, Mister Randy Germinaro. Oh micro all around, ih Mister Daniel Edgar. Oh iahd pwukat me sansalehr organizing committee, kamwadong teikan me sohte sansal, a pahn pakair nan radio program mwohn met. Kalahngan. Kalahngan en komwi, Mister Joab. E pil kak sansalohng wehi pokon iang wehi kan me registerer de kamehlelehier pahr wet ong nan kamwadong kan me sansalehr. Kalahngan, wehi kan me kapidolongehr sapwellimarail sports checklist ong ohpis, iei wehi Madolenihmw, wehi Nuh, wehi Kiti, wehi Sokehs, wehi Net, Kolonia Town, Mwoakilloa, wehin Kapingamarangi, oh wehin Sapwuahfik. Oh kamwadong kan me wehi pwukat pahn iang towehda, wehi Madolenihmw pahn iang patehng kamwadong en tangatang, iakiu wehi tikitik de baseball, basketball ohl, 3-on-3 basketball ohl, volleyball ohl oh lih, softball ohl oh lih, oh siain laid. Wehi Sohn pahn iang patehng kamwadong en tangatang, iakiu wehi tikitik, basketball ohl oh lih, 3-on-3 basketball ohl oh lih, volleyball ohl, softball ohl oh lih, oh siain pak de swimming. Wehin Kiti pahn iang patehng kamwadong en tangatang, baseball, basketball ohl oh lih, 3-on-3 ohl oh lih, volleyball ohl oh lih, softball ohl oh lih, lawn tennis, table tennis, soccer de football, micro all around, siain laid, wrestling, weightlifting, boxing, oh swimming. Wehin Sokehs pahn iang kamwadong en tangatang, basketball ohl oh lih, volleyball ohl oh lih, oh micro all around. Wehin Nett pahn iang patehng kamwadong en tangatang, baseball en wehi tikitik, basketball ohl oh lih, 3-on-3 ohl oh lih, volleyball ohl oh lih, softball ohl oh lih, lawn tennis, table tennis, soccer de football, micro all around, fishing, wrestling, weightlifting, boxing, oh swimming. Kolonia Town pahn iang patehng tangatang, baseball, basketball ohl oh lih, 3-on-3 ohl oh lih, volleyball ohl oh lih, softball ohl oh lih, lawn tennis, table tennis, football, siain laid, wrestling, weightlifting, oh boxing. Wehin Kapingamarangi pahn iang patehng basketball ohl oh lih, volleyball lih, 3-on-3 basketball ong irail lih akan, table tennis, oh siain laid. Wehin Sapwuahfik pahn iang patehng basketball ohl, softball ohl, micro all around, oh siain laid. Pwehn pil sansalehng wehi ong registration fee ong ehuehu kamwadong kan, ong kamwadong en tangatang, tala 50, baseball, wehi tikitik, tala 250, basketball, tala 100, 3-on-3 basketball, pil tala 100, volleyball, tala 100, softball, fast pitch, tala 125, lawn tennis, tala 100, table tennis, tala 30, soccer, de football, tala 75, kamwadong en micro all around, tala 25, siain laid, tala 50, wrestling, pil tala 50, weightlifting, de siain pwok me toutou, tala 100, oh siain pap de swimming, tala 75. Kalahngan program. Kalahngan en komwi, Mister Chuab, patehngete dahme komw kasalehda, ia duwen ma lel ehu ansou, a wehio kupwurehda me irail pahn ketiesang nan ehu kamwadong pwehki sohte Kauno. Ia duwe wehio kak kapwuresang registration fee? Kalahngan program director, I pahn patohwan mweidehng chairman en finance en sapeng de apwalih keinemwe, Mister Chairman. Kalahngan, mwohn ei pahn iang patehng atail tungoal patopatohwan nan ansou kiset, atail patohwan pekihda me I tungoal sarawi keipweni oh kaping en patehngete me mie ie. En kak sansal, program director, en kak sansalehiong wehi pokon en Pohnpei me ni ansou me wehi ieu teklahr kamwadong ire pahn wia oh pweipweidi, mwohn pwuko wialahr en manager ko arail dipwisou doadoahk. Eri kahrehda registration fee kan ni ansou me pahn pweipweidier, a pahn sohte kak kupwurupwurlahng wehi ieu ni arail pahn medewehda soang en pidoisang nan kamwadong ieu me re patohwan teklahr oh paidier. Pwe mwohn pwuko wialahr en mwadong oh arail tehtehn doadoahk. Eri kahrehda fee kan, wehi pokon en mwahngih patohwan me pahn non-refundable, ma wehi ieu pahn medewehda en pidoisang nan ehu kamwadong me re patohwan teklahr me re pahn iang towehda. Ih, kalahngan. Kalahngan en komwi, Mister Dainard. Eri ia kumwail doula oh kasalehiong tohn wehin Pohnpei koasoandi kapw me pidada COVID-19 vaccination me Organizing Committee en Liberation Day 2021 koasoanedier pwehn sounmwadong oh sounapwal kan koaros en idawehn pahr wet. Kalahngan Radio Program Director, mwohn ei pahn patopato, I sakaradahn wahu kapatapat. Dahme koasoandi sang committee lap oh Sports Commission en Pohnpei koasoanehdi me aramas emen ong iasehn isuh men e pahn anahne en kaimwisekala ah dohn silasil en COVID-19, oh aramas emen en kak iang apwalih wia coach de official ong kamwadong en Liberation Day pahr wet, e pil anahne en ale oh kaimwisekala dohn silasil en COVID-19. Kalahngan en komwi, Mister Torres. E kak sansal ong tohn wehi ma pahn mie kisakis de winning prize ong kamwadong kan pahr wet? Kalahngan Program Director, pwe I en kak rehn pahda Committee en Finance and Organizing Committee en Liberation Day en pahr wet. Dahme sansal committee songosong pwe kisakis en patoh ni duwe met ong kamwadong kan me pahn pidada pwihn en aramas ieu de team sports kan, e pahn patoh ni soangen kisakis riau. Keieu pahn patoh ni tala 300, keriau pahn tala 250, oh kesiluh pahn tala 200, oh patehng trophy keieu, keriau, kesiluh. Ong kamwadong kan me wademen de individual sports kan, keieu pahn patopato ni tala 20, keriau tala 15, oh kesiluh tala 10. A ih me committee patohwan kaunop pwehn kak apwalih kisakis en pahr wet. Kalahngan. Kalahngan en komwi, Mister Dainard. E sansalehr nan radio program keieu me keieu en kamwadong en Liberation e pahn wiawi July 12. Mie committee kaunopda ong rahno? Kalahngan komwi, Director. Ei, rahno e pahn mie kisin opening sort ceremony ieu me pahn wiawi nan Timor, pwehki rahno keieu en Pohnpei pahn pekeder volleyball, basket, oh iakiu softball. Kisin kasarawi, kisin mwotomwot ieu pahn wiawi oh mie me program pil kaunopada oh ihs me pahn pwukoahki. Pahn pil sansal nan radio. Kalahngan. Kalahngan en komwi. Eri ia mwohn atail pahn kaimwisekala program en ansou kiset, a mie ire tohrohr kesempwal me tohn wehi pil konehng en mwahngih amwail tungoal ansou. Kalahngan, Director. Kisin ire mwotomwot kis me pil kak sansalehng wehi pokon sang rehn weliepen sport, ong kamwadong kan me sansalehr register sang nan wehi kan, oh pwehki pil sansal sang rehn Chairman en Finance, e pid mwohni kan me pahn wia kisakis en keieu, keriau, oh kesiluh. En kak sansalehng wehi pokon me irail me kileledi, ahd akan me pekederdo nan sport, nan committee, organizing committee, irail kelehpw me pahn kak sansal pwehn mwadmwadong. Sohte nan pahr wet me emen alialuhte nan ahlo bispilahng pwehn iang tang pwehn iang alisin. Sohte mweimweida pahr wet, dahme kin wia ahnepen Pohnpei kin pwopwoud. Pahr wet, eden aramas pil mie. Oh pil patehng pelien committee en health oh safety. Pwehki requirement de anahnepen doken ong irail soun apwalih mwadong oh irail soun mwadong kan. Pwehn kak sansalehte me sang met lel September 11, ansou mwahute ong doken silasil. Rahn kak ale, kak patohwan Moderna vaccination, sat keieu, mwurin rahn 28, sat keriau, miehte ansou. A pil mie ehu doken silasil me adaneki Johnson and Johnson, de J&J, pak ehute ong soun mwadong kan. En iangete patehng dahme sansal sang chairman en health and safety. Kalahngan program director. Kalahngan en ohl oko. Kalahngan en komwi Mister Abraham, komwi Mister Joab. Kalahngan program director. I men patohwan wiliandi ohpis oh organizing committee oh secretary wehi oh rahn akan me ehu kamwadong pahn tepda, de date kan oh ehu kamwadong kan, ansou me re pahn tepda oh imwisekla. Oh kitail pahn tepki kamwadong riau me sansal nan program, radio program nempe ehu. Softball pahn tepda July 12, oh finals pahn wiawi ni August 20. Kamwadong en volleyball, July 12, oh kamehlel pahn wiawi August 22. Baseball, umpwei tikitik, pahn tepda August 3, oh pahn imwisekla August 30. Kamwadong en basketball, August 4, oh pahn imwisekla September 9. Boxing pahn wiawi August 21, one day event ieu met. Kamwadong en football de soccer pahn tepda August 23, oh pahn imwisekla September 2. Table tennis pahn wiawi ni August 28 oh September 4. Kamwadong en micro all around, pil ehu one day event ieu me pahn wiawi September 1. Lawn tennis pahn tepda September 1 oh pahn imwisekla September 8. Siain light de spear fishing pahn wiawi September 3. Wrestling de siain pador pahn wiawi ni September 4. Oh weightlifting pil pahn iang pil ni September 4. Three on three basketball pahn tepda ni September 6 oh imwisekla ni September 7. Swimming pahn wiawi ni September 8, oh keimwsekla kamwadong en tangatang de athletics, preliminary pahn wiawi ni September 9, oh finals de kamehlel pahn wiawi ni September 10. Kalahngan. Kalahngan en komwi Mister Chua, komwi Mister Torres. Kalahngan Director. Pwehki ei patohwan pah sapwellimen Pohnpei Committee on Health and Safety, patohwan peki rehn tohn wehi unsek en patohwan patohla de ketki vaccination ong COVID-19 pwehki e sohte isais. A ih met me I pil men ketki ansou kiset. Kalahngan en ohl oko oh kalahngan en kupwur koaros. A iei met me kaimwisekala sapwellimatail program en kapehse rahnwet nan Pohnpei. Program en kapehse wehi ire kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Kalahngan en kupwur koaros, kaselehlie. Kalahngan en kupwur koaros maing ko, re ketin kamwkamwait sang Radio V6CH ni kilohertz 1449 AM, FM 89.7, live feed nan Facebook oh YouTube pohn Pohnpei Public Broadcasting Corporation page, cable TV channel 22. Maing ko, kuloak nan station ansou kiset minit 27, dahlia kuloak 11. It's Kalahngan en kupwur koaros maing ko. Kuloak en nan station ansou kiset, minit 44 doalie kuloak 11. Dedication to all of the lovers. Roots R&B. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko. Ansou kiset kitail pahn kommoaldi sang sapwellimatail program en kamweit oh ketilong karongepen audepen program, iei program en Rongen Rahnwet nan Pohnpei. Iang oh keipweni pohn mwoalen wahu en erekiso pohn Pohnpei, wahu en kihsang Nahnken, Kolukan ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government, oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Oh iet oaralapen sapwellimatail rohng kan: keieu, kopwurupwurdo de repatriation en irail akan me pato maslikin Pohnpei. Keriau, mehn kapehse me pid doken silasil en kapinsaleh de soumwahu COVID-19. Kesiluh, kawaupen rahn en Liberation Day de mweimwahu en pahr 2021, oh kapahieu, sapwellimatail rongen masanleng en Pohnpei. Rohng sang Kolonia, wehin Pohnpei. Palien rohng nan sapwellimatail radio en Pohnpei patohwan alehdier ehu rohng me kasalehda me kaweneu en repatriation de kopwuropwurdo en irail akan me patopato maslikin Pohnpei patohwan wiawiher ni June 27, pahr 2021. Irail aramas me peidi pil patohsang Guam oh irail aramas pehkemen. Irail pwukat pil patohwan arail tungoal doken silasil oh patohwan quarantine rahn isuh nan wehin Guam mwohn arail patohdo Pohnpei. Nin duwen dahme sansal me irail aramas me pahn peidiong Pohnpei, irail aramas limeisek, oh sang ni report me patohda sang pali me kin patohwan apwalih kapinsaleh de soumwahu COVID-19 nan wehin Guam, kasalehda me sang ni keseu de test kan me patohwan wiawiong irailehr nan wehin Guam, kasalehdahr me irail aramas pahmen me kadirekdahr me tungoal en kumwahs en COVID-19, oh me limmen me dene irail patohng irail akan me wiawiher mwahs en COVID-19. En pil patohwan sansal me irail aramas pwukat koaros sohte iang patohlong nan quarantine en Guam, oh irail patohlongehr nan wasahn isolation en Guam, oh pil sohte iang patohdo Pohnpei. Irail aramas pehkemente me peidiong Pohnpei, re pil patohlong nan MMA oh quarantine rahn isuh, oh patohwan ale test de keseu en COVID-19, oh pil pidoisangehr nan wasahn quarantine ni July 4 en pahr 2021. En pil patohwan sansal me ehu sompihr pahn patohwan peidiong wehin Pohnpei ni July 15, oh ehu pil pahn patohwan peidi ni July 25 en pahr 2021, oh pil pahn patohwan idawehn koasoandi kan me kin patohwan wiawi ansou wet. Pohnpei COVID-19 Task Force pil men sakarkihda me sang ni Pohnpei government ah patohwan kaunopadahr wasahn quarantine, Pohnpei ketin onopadahr en ketikihlengodo irail akan me tengalahr nan sapliki kan. Irail akan pahn patohlongodo pahn daur koasoandi kan sang Pohnpei State COVID-19 Task Force oh koasoandi kan pahn idawehn ahn Kepina en Pohnpei ah tungoal kalohk de Declaration of Constitutional Executive Order. Pohnpei State COVID-19 Task Force pahn patohwan ehuong FSM COVID-19 Task Force ong ni wiepe kan me pid kopwurupwur longodohn mehn Pohnpei kan me tangalahr wehin liki kan. Irail akan me onopadahr patohlongodo Pohnpei pahn anahne audehda doaropwehn certificate of qualified entry nan Kampahn Roson Mwahu website oh kadarohng Chairman en Pohnpei COVID-19 Task Force Doctor Raleigh Jim ni email rjim@fsml.fm. Ma mie keinemwe kalelapak komw ketin de patohwan eker nempehn delepwohn 320-3109 de 320-3652. Keriau en sapwellimatail rongen rahnwet iei pali me kin patohwan apwalih doken silasil en wini en kepinsaleh de soumwahu COVID-19 men patohwan sakarokihwei wehi pokon me irail akan me kakehr ketki de patohwan doken silasil en kepinsaleh de soumwahu COVID-19 sang sounpar 18 patohda en pil patohwan sansal me irail akan me liseian sohte kak iang ketki de patohwan ale doken silasil wet. Doken silasil en kepinsaleh de soumwahu COVID-19 kin patohda Public Health, palipalien mwohn winien Pohnpei oh ni dispensary en Kolonia. Palien Public Health kin patohwan ritida kuloak 8 ni menseng lel kuloak 5 ni soutik, sang Niehd lel Nialem. Koaros me men iang ketki de patohwan doken silasil en kepinsaleh de soumwahu COVID-19 pahn uhdahn anahne audehda doaropwe mwohn doke pahn patohda. Doken silasil en kepinsaleh de soumwahu COVID-19 wet kin patohiong wiawi ni pah oh en pil patohwan sansal me rahnwet kitail sapwellimaniki winien silasil riau, ehu Moderna vaccine oh ehu Johnson and Johnson. Ong Moderna vaccine kin patohda pak riau nan reiren rahn 28 nanpwungo, oh Johnson and Johnson kin patohda pak ehute. Sang ni kaweid en palien US Centers for Disease Control, winien silasil en kepinsaleh de soumwahu COVID-19 sohte kapar oh apwal patohwan patopato ni percent 94.1. Nan report me kin patohda sang palien Pohnpei State Vaccine Administration, kasalehda me leledo ni July 7, 2021, irail aramas en Pohnpei kan me ketkier de patohwanehr doken silasil en kepinsaleh de soumwahu COVID-19, irail akan me kanekelahr doken silasil en Moderna irail aramas 16,407, oh irail akan kanekelahr doken silasil en Johnson and Johnson irail aramas 2,318. Rahnwet Pohnpei ketin sapwellimaniki winien Moderna 8,301 oh Johnson and Johnson 1,582. Kesiluhwen sapwellimatail rongen rahnwet iei rahn en mweimwahu de Liberation Day 2021. Palien rohng nan sapwellimatail radio en Pohnpei patohwan alehdier ehu rohng me kasalehda me pahr wet 2021 wehin Pohnpei pahn kawauwih rahn en mweimwahu de Liberation Day. Nin duwen dahme sansal me soangen prokram akan me kin patohwan wiawi ong kawauwihpen rahn en Liberation Day de mweimwahu, me duwehte kamwadong kan nan pwungen wehi kan en Pohnpei pahn patohwan wiawi. En pil patohwan sansal me irail akan me pahn iang wia sounmwadong, soun apwalih kamwadong de soun kaweid akan pil pahn anahne kanekehla arail tungoal doken silasil en kepinsaleh de soumwahu COVID-19, pwe irail en kak iang patohng kamwadong kan me pahn patohwan wiawi ong kawauwihpen rahn en mweimwahu 2021. Oh en pil patohwan sansal me kasarawi en tapiada kamwadong kan en pahr wet pahn patohwan wiawi ni July 12, 2021. Oh kaimwiseklahn sapwellimatail rongen rahnwet iei iren mesen langen Pohnpei. Uh ngalangal pahn patopato ni piht 1.1 kuloak 9 minit 15 ni menseng, uh lal pahn patopato ni Piht 2.7, kuloak 2 minit 45 daulih mwurin souwas, oh ehu ngalangal pahn patopato ni piht 1.5, kuloak 5 minit 55 ni soutik. Rahnwet ahn patopato palimese ni knot 10 lel 15, ilok likin paina patopato ni piht 4 lel 5 pahn depwekin iangahki mwarmwarahken koato oh pahn kak mie ngilen nansapwe. Nin soutik lel nin soutik en Niale mahk pahn patopato nanpwungen palimese oh paliepeng ni knot 10 lel 15, ilok likin paina pahn patopato ni piht 4 lel 5 pahn depwekin iangahki mwarmwarahken koato. Rahn Kauno pahn patopato nanpwungen palieir oh palimese ni knot 10 lel 15, ilok likin paina pahn patopato ni piht 4 lel 6 pahn depwekin iangahki mwarmwarahken koato. Uwen lomwlomwuren aio patopato ni dikri 85, uwen lomwlomwuren rahnwet patopato ni dikri 75. Uwen koato me mweredi nan irair en awa 24 patopato ni inches 0.03, oh uwen sosoangen koato me mweredi nan sounpwong wet patopato ni inches 2.70. Pohnpei pahn rasehng ketipin kuloak 6 minit 45 nin soutik, oh pahn pwurehng salehng ketipin kuloak 6 minit 15 ni menseng en lakapw. Maing ko, iei metakan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie. Kalahngan en kupwur koaros maing ko, iei met me kaimwisekla nan sapwellimatail program, iei program rongen rahnwet nan Pohnpei. Kuloak en nan station ansou kiset minit 13 doalie 12. Kitail pahn popohsoia nan sapwellimatail program, iei program Komweit. This song is written by Uncle James Juan Thomas. Oh, I'm going to Bombay. it down. One more time. Break it down. Break it down, break it down, down. Get your freak on, get your freak on, get your freak on. How low can you go? Get your freak on. How low can you go? Can you go down low all the way to the floor? How low can you go? Can you go down low all the way to the floor? Now dip, baby, dip. Now dip, baby, dip. Now dip, baby, dip. Just lean back. Just lean back. Just lean back. Hoo-yah! Break it down, break it down, break it down. Slow down. Serepein uhdahn kitakale. Serepein kehdo kitakale mahs, yeah. Ih serepein uhdahn kitakale. Serepein kehdo kitakale mahs, yeah. Serepein menlau kehdo kitaiong kale nan dance floor. Pwe weremwen me I men pelipelian nan dance floor. Pwe ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodomw weredi nan dance floor. Uwei serepein kehdo mahs, kehdo kitaiong kale oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor. Uwei serepein kehdo mahs, kehdo kitaiong kale oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor. Ei serepein uhdahn kitakale. Serepein kehdo kitakale mahs, yeah. Ei serepein uhdahn kitakale. Serepein kehdo kitakale mahs. Serepein menlau kehdo kitaiong kale nan dance floor. Pwe weremwen me I men pelipelian nan dance floor. Pwe ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodomw weredi nan dance floor. Uwei serepein kehdo mahs, kehdo kitaiong kale oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor. Uwei serepein kehdo mahs, kehdo kitaiong kale oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor. Ei serepein uhdahn kitakale. Serepein kehdo kitakale mahs. the girls now shaking and grooving, and all the boys now making a move. And I'm here sipping on cranberry juice when it's pretty on thing with a high heel shoe. Drop to the floor, everybody's like, ooh, you're looking at me and I'm looking at you. If I come a little closer, tell me what you gonna do. Let me take the first leap and see what it do. 'Cause I know that you wanna dance with me, baby girl, you are my fantasy. Come, let's dance to this melody. We can call this our dance therapy. My body, your body, our bodies. Oh, oh. So come and put that body on me. Serepein, uhdahn kita kalek. Serepein keido kita kalek mahs, yeah. Ih serepein, uhdahn kita kalek. Serepein keido kita kalek mahs, yeah. Serepein menlau keido kita iang kalek nan dance floor eh. Pwe weremwen me I men pelipelian nan dance floor eh. Pwe ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodomw weredi nan dance floor eh. Oh, ih serepein keido mahs, keido kita iang kalek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor eh. Oh, ih serepein keido mahs, keido kita iang kalek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor eh. Ih serepein, uhdahn kita kalek. Serepein keido kita kalek mahs, yeah. Ih serepein, uhdahn kita kalek. Serepein keido kita kalek mahs. Serepein menlau keido kita iang kalek nan dance floor eh. Pwe weremwen me I men pelipelian nan dance floor eh. Pwe ih ko me I men pelian koasoi mehlel. Ni omw kin sokowei sokodomw weredi nan dance floor eh. Oh, ih serepein keido mahs, keido kita iang kalek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor eh. Oh, ih serepein keido mahs, keido kita iang kalek oh menlau, pwe I men pelian uhk nan dance floor eh. Ih serepein, uhdahn kita kalek. Serepein keido kita kalek mahs. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, re ketin komwkomwei sang Radio V6CH, ni Clarence Kitpap 449 AM, FM 89.7, live feed nan Facebook oh YouTube pohn Pohnpei Public Broadcasting Corporation page, cable TV channel 22. Maing ko, kuloak en nan station ansou kiset minit 9 doalie kuloak 1. Test one, two. This song I would like to dedicate to all of you. Play the game on the stage. Lepin rai kita tuhpene. Iet me ke ndaiong ie. Ring tekelek me noumouren. Tiekidi ngisekise. Nin tepin rahn kita tuhpene. Iet me ke ndaiong ie. Me ring tekelek me noumouren. Tiekidi ngisekise. Mwurimwuri dohsang ahi diarada. Ia mwomwen omw lamalam? Ke sohte lelen nalingkopwe. Katiwekihla mohngiongki. Mwurimwuri dohsang ahi diarada. Ia mwomwen omw lamalam? Ke sohte lelen nalingkopwe. Katiwekihla mohngiongki. I kelehpwkihdi ngisekise. I sohte lelen me ke pahn kesiala. I kelehpwkihdi ni peki rehmw, pwurodo, pwurodo, weri e titi wala. I kelehpwkihdi ngisekise. I sohte lelen me ke pahn kesiala. Kelehpwkihdi ni peki rehmw, en pwurodo, pwurodo, weri e titi wala. history. Maybe you're not girls, so many, which one? Every one of them from 691. Come here, pretty girl, we can have some fun. On my one, two step, while you be the one. Back it up close, let me get real close. Look, I knock a girl coming out real close. You be the one that I base one on one. Look, I wanna have fun, so let me get some. Girl, jigga, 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 girl, shake it, shake it, shake it, girl. Wobble it, wobble it, wobble, drop it like it's hot. Back it up, don't stop, get loose, drop it to the floor. Bust it wide open, then drop it down low. Come on, bend it, get it, get it, bend it, get it, get it. Iang oh mwurin souwas kaselehlie kahnihmw erekiso kan Pohnpei oh sapwellimar kan koaros en pei sarawi wet. Me ketin iang kapkapaiduke sapwellimar V6AH Radio en Pohnpei ni kilohertz 1449 en kapwuradahn sapwellimar atail tungoal AM radio kan, de 89.7 megahertz en kapwuradahn sapwellimar atail tungoal FM radio kan, oh live feed nan YouTube, Facebook page, de pil cable TV channel 22. Ngehi Benjamin George, Deputy en Sakasakarehn Pohnpei, me pil patohwan paiamwahu oh pahn pil iangete pahkihda kupwur akan kiaudepen sapwellimar atail tungoal program en rahnwet. Sang met lel kommoaldien sapwellimar V6AH Radio, AM radio, 1449 kilohertz. Eri en duwen anahpatail kumwail ketin kupwur kalahngan oh kupwure pwe I en pil kakete iang saksakar pahn men en ngehn en sakaradahn kasoumwahu, keipweni misik me tiengehr oh lapwehpwadahr palin menseng en rahnwet patohdohr oh pil pahn patohla. Wasa kan me pahn kin sohte itar sapairair pwek de pil kin tipwuhn nan at tungoal pwukan pahda kupwur akan, ar ketin kupwur kalahngan oh kaitarala pwe piraki me sapwapwa. Kalahngan en kupwur en koaros. Minit 38 pelehlahr kuloak 2 nan sapwellimar V6AH radio station. Kitail pahn, mwohn atail pahn ketin popohswei nan sapwellimar atail tungoal program en kamweit, a iet pakair me pil kak konehng en pil pwurehng sansalehng kupwur akan. Pakair ong soangen wisiwis koaros en wehin Pingelap me kohkohsang Pohnpei de Pingelap. E sasi wisiwis ong koupahson kesiluh en wehin Pingelap en wiawi Niari, Sulai 13, pahr 2021. E sasi wisiwis en wiawi ohpis en wehin Pingelap pohn deke Pingelap, deke nan Peper Community House nan Kolonia Town. E sasi wasa wisiwis en open kuloak 8 ni menseng, deke close kuloak 5 isousik. Pekipek karakarahk ong soangen wisiwis koaros en menlau de keila sewesehda de kapwaiada doadoahk kesempwal ehu. Kalahngan en kupwur koaros. Sign, Morty Solomon, Pingelap Election Commissioner. Office of the Deputy Election Chairman, Kiti Municipal Government, mehn kalohk pwehki iretikitik 2 en irelaud 3 en Kiti Law nempe 48-04, pwukehdi me pwe aramas emen en kak alehdi sehr en luhk en menlap, e pahn anahne koledi uwen tohtohn usuhs ieu me sohte pahn tikitiksang percent 50, kapatahiong ehu usuhs en soun usuhs kan me usuhs ni rahnen usuhs sapahlo. Nin duwen kekehdik en iretikitik 1 en irelaud 3 en kosonned wet, oh pwehki Election Chairman e idihdahr Election Board, Counting and Tabulation Committee members, patohwan ong irail kekehlik kesempwal akan en kosonned me pid pwukopwukat, oh pwehki usuhs pweida ni meleilei oh onepek mwahu, pwihn en wadek oh kilele usuhs, wadekehr usuhs koaros me aramas kilele oh patohwandahr pwungulahn usuhs en Suhn 22, pahr 2021, oh pwehki patohwan keneinei ah pil wiawiher sang Tabulation Chairman, Election Chairman angehr oh pwungkilahr me ballot koaros me aramas kilele wadawad oh kileledi ni keneinei, oh pwehki sohte complain de repen pwung wiawi sang rehn candidate de weliepe kan ong apwalih wadek oh kilele usuhs. Oh met me kahrehda sang ni manaman me I tungoalenki ni ahi wia Election Chairman en government en wehin Kiti, kalohkihda rahnwet me Wilson Panuel me kana nan Kiti general election runoff me wiawiher Suhn 22, pahr 2021, ni e koledier percent 53 en soun usuhs kan me usuhs rahno. Kalahngan, sign, Gregory Ioannis, Election Chairman, Government en wehin Kiti. Pohnpei Utilities Corporation examination announcement, closing date August 3rd, 2021. It is the policy of the Pohnpei Utilities Corporation, also known as PUC, that qualified FSM citizens will be given first priority for employment consideration. Non-FSM citizens will be considered if no qualified FSM citizens are available. Position, plant mechanic 1. Salary, $307.20 biweekly plus COLA. Location, Department of Power Generation. Example of duties: inspect diesel and electric power generating units, and reads and interprets associated blueprints, writing sketches and diagrams. Subsequently performs studies and tests to determine that the units are operating as required. Diagnoses the typical problems and otherwise determine common malfunctions in the equipments. Perform repairs and maintenance tasks to keep the units and equipments operating as designed or assigned. Develops effective knowledge of the standard principles, methods, practices, techniques, tools, and test equipments used in maintenance and repair of mechanical equipments in an electric generating plant. Otherwise, assures proper care and maintenance of the tools and equipments used in the work performed and assures that all tools and equipments are accounted for. Applies safe work practices on the job and otherwise follows rules and regulations regarding safety and security in the workplace. May work with the guidance of a supervisor or skilled mechanic. Education and or experience: high school diploma or general education degree, also known as GED, or graduate from apprenticeship program training in the repair and maintenance of mechanical equipments in an electric power generating plant, and 1 to 2 years experience in electrical power generating facility or equivalent combination of education and experience. Application forms can be picked up and returned to the Office of Human Resources at the PUC main office with copies of the following: copies of certificates earned, employment reference letters, and other references and or documentation that describes or verifies your working experience. Thank you very much. Maing ko, iei met pakair kan me kak en sansal kupwur kan. Kuloak en Sapwellimar V6AH radio station, minit 44 sipelelahr kuloak 2, kitail pahn ketin sapahlih oh pepehse wei nan sapwellimatail program en kamweit. duwehte komw sohte poakepoake ie. Pwe poakepoakomw katiwehla paliwaraiet. Pwe medek ni poakepoakomw nan mohngiong iet. Pwehki ahi limpoak ong uhk ei. Pwehki ahi limpoak ong uhk ei. Ma komw, ma komw ie, ahi serepein. Komw me I pilada, komw masamwahuki. Ma komw, ma komw ie, ahi serepein. Komw me I pilada, komw masamwahuki. A kapkasarowei ie di mwohn aramas. Duwehte komw sohte poakepoake ie. Pwe poakepoakomw katiwehla paliwaraiet. Pwe medek ni poakepoakomw nan mohngiong iet. Pwehki ahi limpoak ong uhk ei. Pwehki ahi limpoak ong uhk ei. Kowe, kowe kelehpw nan mese ie. A kapw kese ie. La, komw ila wasa to. A kapkasarowei ie di mwohn aramas. Duwehte komw sohte poakepoake ie. Pwe poakepoakomw katiwehla paliwaraiet. Pwe medek ni poakepoakomw nan mohngiong iet. Pwehki ahi limpoak ong uhk ei. Pwehki ahi limpoak ong uhk ei. sky would I be if I was to leave when you need me most? I'm forever keeping my angel close. Last night, you see, I was falling into love. Yes, I was crashing into love. Oh, of all the words you sang to me about life, the truth, and being free, yeah, you sang to me. Oh, how you sang to me. Girl, I live for how you make me feel. So I question all this being real, 'cause I'm not afraid to love. For the first time, I'm not afraid to love. Oh, this day seems made for you and me, and you showed me what life needs to be. Yeah, you sang to me. Oh, you sang to me. All the while you were in front of me, I never realized. I just can't believe I didn't see it in your eyes. I didn't see it. I can't believe it. Oh, but I feel it when you sing to me. How I long to hear you sing beneath the clear blue skies. And I promise you this time I'll see it in your eyes. I didn't see it. I can't believe it. But baby girl, you looking so fine. I can never lie to you, baby girl, on the line. In this lifetime, I just wanna stay by your side. Serepein nan rong en mahs. Me kou mehkene. Test, test. Pwurehng sawas kaselehlie, testing one, two. Testing, testing, one, two. When I want to lock this down, the man named Chris Brown. Get on with the girl them from his hometown to out of town. Yeah. Say what? Some of the ones who like to me here. But I know you're sexy girl. What I say? Me want see lighter. Sexy body girl and tip. Hey, you girl, you are pretty browning. Call you my little brown skin. Yes. Hey, you girl, say your baby me sing. Sing like ting-a-ling-a-ling. Yo. Brown skin girl. Hey. Brown skin girl. Yo. Brown skin girl. What is that? I see ya, nice to meet ya. What you doing later? Come closer, let me hold ya. Put me hand in my lover. Girl, know that you got my heart. How you moving the boom boom shot? You have everything that I want. My little chocolate delight. She grinding, trying to keep me up. All up in the dance, me say that's how I'm in love. How she whining, and she back it up. All up in the dance, me say that's how I'm in love. Hey, you girl, you are pretty brown skin. Brown skin. Two, pwurehng sawas kaselehlie. Testing, line test, mic test. Testing, testing, mic test, line test, testing, one, two. Testing, one, two, line test, mic test. Testing, test. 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 One, two. One, two. Test. Wine test. Test. Test, test. Testing. Ice test. Cooler. Line test. V6AH radio. Line test. Line test. Line testing. Line testing. Mwahu met. Maik me mwahu de ngihl me mwahu, menia? Okay. Na pakairong team captain, sensuh koaros me patpatohier met, kumwail kak patohlong nan gym mwohn kepina oh speaker ara pahn ket. Iang mwurin souwas kaselehlie. Sapwellimen radio en Pohnpei, Radio V6AH, men patohwan lukehiong tohn wehi pokon en Pohnpei unsek ong nan live broadcast en liki, ni atail pahn ketieng patohiong kasarawipen rahn en mweimwahu, Liberation Day, 2021, sounpar 42 rahnwet. Eri, nin duwen anahnepen kiht tohndoadoahk en station wet, I men patohwan wiliandi management, mehlel commissioner en V6AH, patohwan wia ah tungoal sakaradahn keipweni wahu pahn kupwurenier kahlap ako, erekiso ko en Pohnpei u. Ah tungoal wahu lap pahn kupwuren Sanahnken ko, patohwan wauneki sapwellimahr Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko. Wauneki lapalap kan koaros nan pelien tiahk, lapalap akan koaros nan pelien mwomwohdiso, oh lapalap akan koaros nan pelien government, oh patohwan wauneki tohn wehin Pohnpei unsek, lel ieiwei likin kahlahl en wehin Pohnpei. Pil ni ansowohte patohwan lukehiong kupwuren tohn wehi pokon en Pohnpei unsek ong nan kasarawipen ritidahn Liberation Day, de rahn en mweimwahu en pahr 2021, rahnwet, July 12, 2021. Re ketin kupwurei kit ni aht pahn patohwan pahkihda tohn wehi pokon en Pohnpei unsek ong nan kapehse kan me pahn sansal ong nan kasarawien rahnwet. Ni souwar, I patohwan wiliandi Commissioner oh kiht tohndoadoahk en V6AH Radio oh patohwan sakarkihda nin leng. Re ket oh kitail koaros iang patehng oh patoh nan program en rahnwet. Fast pitch, volleyball, basket, me pahn langada rahnwet. Ma I kak patohlong ma men mwahu. Kaunen team sport kan, ma I men lao patohlong. Ansou wet, samatail kasarawien kamwadong en Liberation Day pahn, pahr wet pahn tepda. Oh ni ansou wet I men kasamwoiong Kepina en Pohnpei, Speaker, Acting Speaker, Honorable Senators, oh Senior Pastor, Chairman en Sport, Liberation Day, pahr wet. Iet mwoalen ma I ketiong Yes. Maing ko, seinsuh kan, ma I pahn patohlong, ma I patohlong mahs mwohn kedi kan, a iet kedi pahn wiawiher kumwail pahn patohlong mwohn. I men pekihda kaunen seinsuh kan, kumwail kamwakid amwail tungoal seinsuh kan, pwe ren kak patohdi. Ahs wet, basket me patohier, basket kosai, ma pil coat kan pil patohdohte, ahpw e mwahula. Na pwe I en kak patohieng nan ei tungoal mehn kapehse en rahnwet, a ong kitail me pahn pepeudiahl rahnwet, oh me pil lukodohng doadoahk en rahnwet, nan wasahn kamwadong wet, I en kak kapehse me pwuh sohte mweimwei douluhl, sika sohte mweimwei. Keieu, keriau, Pohnpei Sport pil wauneki kalohkdahn poahsoan en Pohnpei me pid lohmwohmw COVID-19, oh wasahn ketlongodo de ihlongodo mie wasahn omwiomw me doladahr oh sarasi ar kohl iang, oh pil wasahn kot, ohl lih mwakelekel ong kitail me pahn ketdi oh patohdi rahnwet. Kitail kak doadoahngki wasa ko koaros ni saledek, oh kitail en kak wauneki ketdien rahnwet. Ansou wet kuloak 3 elep, ih time me koasoandi kitail en kak ehupene ketpene wasa kiset. Pwehki lukodo kan e ketier wasa kiset, Kepina, Speaker, de Acting Speaker Michael, oh irail kan me ketier, a kitail ketieng nan Samatail kasarawi mwotomwot en rahnwet, oh sawas en rahnwet. Iang, oh ei tungoal sakaradahn keipweni pohn erekiso Wasa Lapalap, kahlap erekisohn Pohnpei uh, wahu lap pahn kupwuren Isonahnken en Pohnpei unsek. Ei tungoal wahu pil dokehki Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko. Wahu wet I pil kasapwilehng irail ko me ket de pato wasa kiset rahnwet, me iei Kepinahn Pohnpei, The Honorable Reed B. Oliver, Speaker, Acting Speaker, and then Pohnpei Legislature, The Honorable Makari Michael. Ni ansouohte pil kasamwo Floor Leader, The Honorable Hudson Abraham, pil patehng wahu wet nan pein uh me pahn wia Samatail loulou ritingada kasarawi en rahnwet. Patehng Legislator, Honorable Senators kan me iang patehng ketien rahnwet. Pil wauneki patohdohn peneinei kan, mehlel, mehlehda, inenen rahnwet, kumwail sounmwadong kan. Ei tungoal kasamwo en pil dokei kumwail rahnwet. Samatail langada, kasarawi en langadahn kamwadong kan en September 11 pahn tepda rahn wet, oh I luke kitail koarusie en kak kupwurki kupwur ehu, meleilei, oh patehng doadoahk en rahn wet. I pahn patohwan lukehiong Senior Pastor Erlinso Alex en patohwan langahkihda apwoat loulou, kitail ketieng loale. Patohwan peki kitail koarusie en ketla nan loulou. I pahn patohwan sakar nei sansal, I peki ehuehu kupwur en patehng. Oh Koht Samat, soupeidi kalahngan, me diren mahk oh limpoak. Ketien mwurin souwas en rahnwet, Maing Samat Koht Lapalap, sansal pahn kupwur, sapwellimen Pohnpei Kepina, me ketin tapwi ketien rahnwet. Ketido wet pwehn kasarawihala ritdahn kamwadong kan ong ni September 11, 2021, rahn en mwehi mwahu. I peki soutik et, Maing Samat Koht Lapalap, ren ketin kaweid, kahluwa, oh ketin kasarawihala program ehu me tepier ansou wet. Mehkoaros me pahn wiawi soutik en rahnwet en pwuluwei ni onopek, wahu, oh en kak. I pil men peki, Maing Samat Koht Lapalap, ren pil ketin kapaiada irail kan me pahn mwadong rahnwet, rahn akan me pahn patohdo, oh ketin ketikihwei sang irail kaupen, ren kak tungoalenki nsenamwahu, meleilei, ni ar pahn mwadmwadong. Kapaiahn komwi en ieiang kiht soutik et lao lel rahn en mwehi mwahu, September 11. Ahi met, Maing Samat Koht Lapalap, I poaridi peki ni mwaren at Kaun oh at Sounkomour Lapalap, komwi Sises. Amen. Kalahngan en Senior Pastor Alex. Pahr wet, kitail ketin iasenei kasamwo pahr 42 en rahn en mwehi mwahu, rahn de pahr me kosonned kokouda pwehn apwalih rahn en mwehi mwahu. Rahn pahr 42 leledo pahr wet. Pahn oaralap ieu me mahsanih kupwuren paloalloal oh minimin. Oh kumwail ketin iang ie, I pahn patohwan lukehiong Acting Speaker, ni ansouohte wia Vice Speaker en Pohnpei Legislature, The Honorable Makari Mikael, pwehn wia sakaradahn kasamwo ong kitail rahnwet. Kalahngan, Maing MC. Pwehki sakarada wet ah pahn patohwan nanleng, Maing Kepina, komw kupwure en kak dar lapwehpwe, kaipeni oh sakara kupwur re soulap en ereksohn Pohnpei ieu en kak lapwidi rahn lehle wet ketikihdo ndari, pwehki mwekimwekid en sapwellime selin mwahnakapw oh peinakapw akan me pahn pid kemwekid en patengel kamwadong en marain nan mwehin Krais. Iang re ketin kupwure. Ahi tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Iso Nahnken ko, pwilihki wahu Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko. Sapwellime rereisok keidi koaros en peiwet samworo. Rodohng nan wasahn kamwadong wet, ahi tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Oliver. I patohwan wauneki Floor Leader en 10th Pohnpei Legislature, Iso Nansau Rinu, Senator Edgar, Senator Ned me wia Chairman en Health and Social Services, ahi tungoal wahu ong Senior Pastor Alex. I patohwan wauneki Senator Walter, ahpw I men caution me Senator Walter sohte kak iang mwadong, mwadongkin Pohnpei me kak ehu wehi oh pwe senator. I patohwan wauneki Chairman en Sport, wauneki Sport Administrator oh tohndoadoahk kan. I patohwan kamehlele me Chairman en Protocol, kalahngan ong komwi program. Ahi tungoal wahu doke pahpa nohno koaros. Mehlel I men tiengki pil wauneki Sounpadahn Rohi oh Sounpadahn Lohkap, peliandahl riemen me iang patehng kasarawi wet, oh sounmwadong koaros, kumwail mwahnakapw kan, peinakapw kan. Kepina, I men keieu oh sakarki me sapwellimen wehi Speaker ansou kiset kopwukopwungimahn sang ni seiloake wehi Pohnpei sapahpik, sansal me engieng nan sehd. Pwehki engimahu kahrehda mwekid en sohp pwandala, keieu safety en sapwellimomwi aramas ka Kepina me iang seiloako, keriau anahn en tohndeke ka en kak patohdi sang pohn. Iei kahrepe me Speaker sohte patoh, oh I tungoalenki paiamwahu pwe I en kak weliandi riei senators kan oh wia sakaradahn koasoang. Me pwulopwul akan, ni ansou me I sounpar 17, rahn en mweimwahu pikida, kaidehn 17, 18. E wia mehkot me kaperen ong mehn Pohnpei nan mwehi wet. Koul kan me kompoake, me kamasepwehk. Senior Pastor Alex, emen sounmwadong ansou. Tepier Likeilap, a ngehi mihmi nan 18. 19, pahr en mwuri, nan 1979, 1980, iet atail mohs wasahn mwadong et nek. Lapalahn kasarawi wiawi. Ansouo, mwadong mehn Pohnpei wiahki uhpene. Peikin wiawi. Nan pahr 42 wet, mwadong kairada minimin, oh kairada wehwe, oh en me pwulopwul akan en Pohnpei. Ih mouren mwadong. Ihte mwadong me sohte kaliakoto oh peseng aramas. Ihte mwadong me kak kolpene mehn sampah ko. Ahi tungoal kasamwoh kumwail nan pahr 2021 wet, ngehnen kamwadong en poahsoanki marain. Ni amwail mwadomwadong, kumwail wia usuhn Pohnpei. Kumwail pil kakampeinki pahpa, nohno, riatail kan, aramas akan en Pohnpei, ren doken silasil ong COVID. Pwe kitail en kak iang micro game, sohte irepe, nan 2023 de iahd, nan wehin Mwahsei. Ihte ahi tungoal koasoang me I men patohwan ong kumwail. I men kaimwisekihla oh patohwan, Maing Kepina, I pahn weliandi riei senator, speaker oh riei senator koaros. Kasamwo kupwuren kaweid sang komwi, sang palien kamwadong. Tohto koaros me anahne sewese me pwulopwul kapw ren kak perenki mwadong, oh en kak sewese mwadong. Duwehte sounpar riau patohlahro mwohn irair dien kamwadong pwehki kapel salehd COVID, kumwail kaweidohte legislature. Iet kahrepe kitail en kak kapingkihong irail arail pwilikihdi ansou pwe ren mwadong. Kapingkihong irail arail sohte men patpatohla sang Pohnpei, rapahki doadoahk pweimwahu, wasa mwahu, kolokolete Pohnpei, kolokol kakehlail en arail tungoal paliwar, oh kaimwisekihla me kesempwal sang koaros, nantihong mwadong pwe minimin oh ehupene en mie nan wehin Pohnpei. I kasamwo koarusie, congratulation, oh kumwail mwadong Ni goodwill pahn ngehnen kamarain en Kauno. Kumwail wenewei nan amwail tungoal mwadong. Kalahngan en Kepina, ketiket wet oh Pohnpei ieu. Ere. Kalahngan en Vice Speaker Miguel, pwehki Vice Speaker e kataman COVID-19, en pil kak sansalehng kitail ketidien rahnwet, pil kitail poudiahl kan, kitail me seisu kan, me public health ieu re kaunopadahr palio pahn mehmen me saik dok, dok en silasil COVID-19. A ieu e kaunopada rahnwet pwe mehmen me saik, a ansou mwahu. Ni ansowohte, kumwail, kitail ehupene oh I pahn patohieng, lukehiong Kepinahn Pohnpei ong mahsen en kaweid rehtail, ong kitail seisu kan, mehlel kaunen seisu kan, pil peneinei kan, ong kitail rahnwet. Maing Kepinahn Pohnpei, the Honorable Reed B. Oliver, komw ketieng nan sapwellime ansou. Kalahngan en kupwuromwi, Mwohntong, ieu. Mwohn mehkoaros I pahn patohwan kapatahieng ei tungoal sakaradahn wahu oh keipweni mehlel pahn kupwuren Samatail Koht. Pwehki ei tungoal sakarada de pil patohda ni leng, ei tungoal sakaradahn kapatapat en wahu nan ereksohn Pohnpei ieu, mwohnsapw ko, doh ko, likend ko, nahnalek ko, nahnkeniei ko, lengleng kan koaros nan palien Keliso, Keriso. Ei tungoal wahu en pil doke.